Bon après-midi, bienvenue sur Libération Maurice. En ce vendredi, nou pe akeyir ou pou enn lemision lor post 1er me, ki bann lansegnman nou kapav tire, me odela de sa, eski nou tou ti pe dir ki sa 1er me la pou determinan pou le prosenn eleksion zeneral? Me mintnan ki 1er me la finn pase, eski nou kapav dir ki li pou determinan pou lezeleksion zeneral e dan ki sans li pou determinan pou lezeleksion zeneral? Pour parler de ce sujet aujourd'hui, nous avons trois invités sur notre plateau. Tout d'abord, à ma gauche, Raviraj Sinha Beechook, directeur de communication du Parti Travailliste et qui prend la parole lors du meeting du 1er mai de l'Alliance de l'opposition à Port-Louis mercredi. Raviraj, bon après-midi. Mersi ou'nn aksepte nou linvitasion. Bon après-midi, Mervyn, et bon après-midi à tou bann internautes de l'île Maurice, mais également la diaspora mauricienne ki pe gete e ekout nou ce soir. Nou ena osi Ashwin Gooday, ki enn reprezantan de Rezistans ek Alternativ, ki avek nou pou koz sur le kote sindikal, politik e egalman seki zot pe propoze pou travay. Ashwin, mersi ou la lor nou plato zordi. Bon après-midi, Mervyn, e bon après-midi bann lezot kamarad ki lor plato, e biensir lezinternet ki pou swiv. Nou ena osi avek nou enn dimoun ki'nn swiv tou 1er me depi lindepandans, me li pa enn dinozor, li touzour aktif, li touzour pe amenn so kontribision dan so manier, se Habib Mosaeb, zournalis de karyer. Habib, bon après-midi, c'est un plaisir de vous avoir avec nous aujourd'hui. Et bon après-midi, Mervyn, bon après-midi à Ashwin, bon après-midi à notre ami Beechook, et bon après-midi à vous tous. Ben voilà, nou kontigne, hein, tan ki nou viv, nou kontigne. Donk, Raviraj Sinha Beechook, ou enn akter de sa evennman dir la, plis ki nou de lot invite, kwaki Ashwin avek Rezistans ek Alternativ, zot osi, zot inn fer enn lamars pou bann travayer, me ki ou dedwir du 1er mai de l'Alliance de l'opposition? An fet, nou gagn lafoul odela de nos espérances. Ki fer mo dir odela de nos espérances, se ki, parski depi 2 semenn, nou pe pas enn peryod tre, tre difisil sur le terrain, notaman an rezon de bann metod makiavelik, d'un autre âge, on va dire, ki dign d'enn sosiete de diktatir, kot ena enn diktatir, kot ena enn otokrasi, kot NIU, NSS, bann ofisie, defwa bann polisie degize an sivil, zot fer letour dan kaziman tou bann sirkonskripsion, notaman kot nou, nou met bann transpor pou veikil nou bann partizan a Port-Louis, intimid bann dimoun, e sirtou, zot finn servi enn astis ki mo trouv degradan, notaman parski se le kontex du 1er mai. Ki zot fer resaman, zot finn advertise boukou travay dan lafonksion piblik, dan bann kor paraetatik, zordi zour ou trouv zournal ranpli ek bann anons. Donk, seki zot fer, zot al sible bann dimoun ki'nn kandidate pou sa bann pos la. Par exanp, ena lapolis, ena dan lopital, ena dan bann kor parapiblik. Donk, sa bann dimoun la, zot al sible sa bann fami la, e zot al dir zot ki, si zot vinn dan meeting de lopozision, oubien dan bann ti reynion de kartie ki nou organize, be, zot pa pou gagn travay dan gouvernman. Vwala koman zot finn opere tout au long de sa peryod de mobilizasion la. E lavey, Navin Ramgoolam ti dir li dan enn espes de boutad, enn semenn avan, ou va trouve tramway pa pou fonksione. Vwala seki arive. Kom previ, kouma nou ti dir, le but, sete zisteman d'anpese bann dimoun ki pa forseman inikman de lalians des partis parlementaires, me mem osi extra-parlementaire, voire mem bann sindika. Donk, anpes sa bann dimoun la bouze atraver zisteman enn blokaz des services de metro. Nou finn gagn egalman, par exanp, ankor enn fwa, deux poids, deux mesures, finn interdi lizaz. Me sa, li montre de drone a Port-Louis. Sa montre ki, kelke par, boner mem, zot fini koumans krinn ke lafoul de bann Morisien pou a Port-Louis. Donk, seki zot fer, zot interdi nou itiliz bann drone, alor ki zot trouv ke a Vacoas, bann drone inn fly, inn kouver lafoul, me zot finn pri a zot prop piez, parski pandan ki zot ti pe pran laparol, le Morisien dekouv par zotmem atraver bann drone du MSM que la foule n'était pas présente à Vacoas. Vwala, nou, nou exprim enn total satisfaksion e nou remersie lepep morisien ki finn ralie li masivman deryer lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, ki finn propoz li kom lalternans a ce gouvernement ki la, ki an fin de règne, e nou trouve les signes de fin de règne sont là. Mo pou poz ou enn kestion, Raviraj. E eski ou panse ki si ti ena metro, pa ti fer bann kou fware avek bann bis, kot zot inn gagn difikilte pou gagn bann bis? Linformasion seki mo ena, se ki enn sertenn konpagni bis kot gouvernman ena enn lanpriz lor la, zot inn book avek li, me ena plas li pa'nn anvway kantite bis ki bizin, alor ki li ti pran langazman. Ek lot kote, nou trouv problem ki zot inn gagne o nivo mobilizasion, tousala. Me eski ou panse, si pa ti ena tou sa bann zafer la, ki ti pou ena ankor enn pli gro lafoul, ou lefet ki kan dimoun inn trouve ki pe fer sa bann zafer la, zot inn lerla pran desizion pou deplase par zotmem, seki explik lagros foul? Wi, Morisien, mo'nn dir li dan mo diskour yer, enn dimoun ki finn fini deside pou al partisip dan enn manifestasion politik, fer seki ou anvi, li pou ale. Mo'nn dir li dan mo diskour ke dan lezane 40, dan lezane 30, dan lezane 20, nou bann aryer-granper, nou bann dada, dadi, inn marse, inn al Port Louis. Ena dimoun inn tonbe kout bal a Richemont. Hein, me apre zot inn marse, zot inn pran bann petision, zot inn al lager pou zot drwa a Port Louis. Nou kone apre lasasina d'Anjalay Coopen a Port Louis, finn gagn enn seri de manifestasion atraver Lil Moris ki finn abouti zisteman a la rekonesans du drwa des travailleurs et la liberte de se syndiquer. Donk, le Morisien, nou ena li dan nou lavenn sa. Donk, Pravind Jugnauth, mo panse, pa finn kapav, me seki li pa'nn kalkile, se ke sa finn zener lindignasion opre de lamas e opre mem de se sinpatizan. Parski mo konn bann sinpatizan MSM ki'nn dir mwa, "Eh, la li pe tro fer la, hein." Setadir, olie al a Vacoas, efektivman, zot finn vinn a Port Louis. Me mo salie le Morisien pou zot tenasite, ki zot finn tenir tet a sa bann mezir ki dign d'enn diktatir, hein. Parski ou kone, nou pa dan eleksion la, nou dan enn period pre-elektoral, o debi d'enn kanpagn elektoral, kot la liberte de s'associer e la liberte de pouvwar partisip dan enn reynion, ke se swa sindikal ou politik, me li primordial dan enn demokrasi. Ou kone kan le parlman pou disoud otomatikman mi-novam, la nou deza preske lamwatie de lane, donk nou kapav dir ki eleksion, li pa kaziman, li deryer laport, sof ki enn sel dimoun ki konn sa dat la, se Pravind Jugnauth dan so latet ki konn sa dat la. Donk, make no mistake, parski limem dan so bann mobilizasion, li'nn dir so bann solda bizin mobilize, se dernie 1er me avan lezeleksion. Donk, li pe fer dimoun, so bann partizan kone ki lezeleksion pe vini, sof ki nou, nou pa kone dat la kan, me ena boukou spekilasion ki eleksion pou an out, septam, fin out, debi septam, alon vwar sela. E Ashwin Gooday, ou o nivo de Rezistans ek Alternativ, ki bilan zot fer de sa 1er me la? Bon, o nivo Rezistans ek Alternativ, kouma ou kone, nou finn fer enn lamars yer, ki'nn demare o nivo Saint-Jean pou al ziska Nature Park, Ebene. Nou kapav dir se enn bis repetita parski nou ti fer mem afer ladernie fwa. E nou bizin dir ki Rezistans ek Alternativ, istorikman, depi so kreasion an 2005, li finn touzour align li akote laklas travayer. Zot inn gagn zoli response yer? Nou'nn gagn zoli response parski ti ena kanmem, ena bann lezot partner ki lor platform la, notaman la General Workers Federation, ki enn federasion istorik, ki'nn kree an 1970, ki finn o ker de bann gran evennman, de bann gran revolt, nou kapav dir, pou fer bann travayer gagn zot bann drwa. Ti ena osi la Joint Negotiating Panel de lindistri sikriyer, ki enn partner avek la GWF. Ti ena Centre for Alternative Research and Studies, e ti ena osi enn dizenn de sindika fasilman. Bien sir, bien sir. Ti ena osi bann zenn, bann ekolozis, e osi ti ena osi, nou kapav dir, lasosiete sivil ki ti prezan, bann zenn e osi bann lezot, nou kapav dir, personn ki zot otour bann mouvman ki nou ete. Nou kapav dir ti ena enn zoli mouvman, nou fer enn lamars. Alor, enn lamars ki fer parski lafet di travay, nou kone ki se pou bann travayer. Donk, nou finn obzerv pandan sa 5 an la, nou kapav dir, e mem nou trouv enn aksantiasion sa de, trwa dernie lane la, bann problem, bann difikilte ki bann travayer pe fer fas. Sirtou ki nou bizin reflesi ki laklas mazoriter a Moris, se laklas travayer. Nou ena 560 000 travayer, nou ena anviron 200 000 dimoun ki self-employed. Dan sa 200 000 dimoun la, nou ena lamazorite, se bann dimoun ki oba de lesel. Nou pe koz enn ti marsandal frwi, enn ti marsan gouyav desin, enn ti plonbie, enn ti elektrisien ki tou le gramatin, 4 er, 5 er, 6 er dimatin, li pe al travay. Nou ena anviron 240 000 personn aze e personn an sitiasion de andikap. Kan nou regroup tou sa, li fer anviron 850 000 dimoun. Ladan, tre pe, bien tigit dimoun ki tous lao 50 000 ou lao 100 000. Ki vedir, dan sa basket la, dan sa panie la, nou kapav dir preske 80, 85 poursan, se laklas ki isi de laklas proleter, de laklas mazoriter. Donk, pou nou, li sinbolik, le 1er me, e nou marse pou nou kapav fer respekte nou bann drwa, parski nou santi tre souvan pe vinn griyote enn tipe dan bann drwa ki la, malgre ki ena Workers' Rights Act, malgre ki ena amand boukou bann zafer dan Employment Relations Act, me kanmem, ena fwa nou trouve ena bann kiksoz ki pase dan Finance Bill, enn tipe kouma enn let ki pas a lapos, ki sanz enn tipe le done. E osi, nou finn revandik bann nouvo drwa dan bann kad bann irzans ki nou ena, ena bann ka de diskriminasion vizavi bann travayer, ena osi, zordi nou trouve ena enn irzans klimatik, nou trouve seki inn arive le 15 zanvie, ena de travayer inn mor. Kelke zane de sela, apre ki ti lev alert o nivo Batsirai, enn travayer ti desede, li enn manm de UBIW ki afilie a la GWF. Wi. Ena enn seri bann revandikasion ki nou marse pou nou amenn delavan, ki figir zisteman le program Rezistans ek Alternativ ki dekoul de bann konferans travayer ki nou fer, wi, avek plizier partner ki mo'nn site. Ti ena mem UPSI ki ti prezan, ti ena State Employees Association osi ki ti, Federation ki ti prezan. Donk, tousala nou fer, nou kapav dir ki nou satisfe parski, ou kone, bann sindika ek bann mouvman, mem Rezistans, nou pena bann gro mwayin, bann gro bis, nou met enn tipe bann van, me boukou dimoun inn vinn par zot prop transpor, nou ena dimoun ki vinn par bisiklet, parski metro pa ti la. Donk, nou anpleman satisfe. Sa mezir metro la, bon, nou bizin dir li san lang de bwa, se enn kou, wi, kou anba lasintir du MSM pou ki dimoun pa kapav al meeting travayis, parski si zot pe dir rezon de sekirite, be zot pa kapav, zot MSM, zot fer enn meeting akote enn trak kot Metro Express pase. Li pa posib ki zot meeting bizin vinn inpakte le transpor piblik, transpor piblik bizin aret roule avek zot, zot ti bizin fer zot meeting enn plas kot li pa vinn inpakte transpor piblik. Donk, a sa nivo la, nou konpran seki ou pe dir. Donk, plennman satisfe avek bann revandikasion. Me o nivo program, tousala, mo pou poz ou enn kestion, parski Ashok Soubron ti dir sa dan mo dernie lemision, nou pou revinn lor la dan kelke instan. Li dir bann diskision avek Lalians de Lopozision, li pou akse sirtou otour di program, ek bann kestion de tike, li pou enn konsekans de bann diskision otour di program. Me mintnan ki Navin Ramgoolam inn prezant 20 mezir for de so program elektoral, seki pou dan so manifes elektoral, mo'nn trouv kelke de mezir ladan ki, sirtou de mezir ki Rezistans ek Alternativ ek so bann alie sindiko ki souvan inn demande. Donk, dan kelke instan, demann lor la. Mo trouv Habib pe pran so mal an pasians pou li koze. Li kontan koze, li osi koze. Habib Mosaeb. Donk, ou'nn swiv tou 1er me depi lindepandans. Pratikman, ziska mo pa ti Moris, wi. Wi, preske tou. Me ou, ki bilan ou fer de sa zourne de merkredi la? Eski ou'nn inpresione par ninport ki lafoul ki li a Vacoas, ki li a Port-Louis? Ou'nn poz enn kestion taler la. Ou'nn dir, eski sa meeting, ou plito le rasanbleman du 1er mai, li pou determinan pou le prosenn eleksion? Mwa, mo pa pou al dan sa direksion la, kare kare, kouma lot dir. Anfet, li determinan dan le sans ki li montre tou bann difikilte ki nou kapav ena, tou bann response ki nou ena par rapor bann difikilte, li montre lafors de money politics, parski inn donn kas, nou pa pou al rant lor la, ou tou kone, zot tou kone kouma inn donn kas, e ase konsekan, bann som, e se enn fason d'aprann, e san dout, pourquoi pas, sertenn febles ki nou kapav ena dan noumem, setadir, kouma dir, nou, dir dan zot, lalians, e mo panse, mwa, e dan sa fason la, li enn bon lexersis, li enn bon lexperyans ki pou permet fini prevwar inpe pli bien, inpe pli korekteman, the response de cette alliance par rapor a bann difikilte ki pou gagne. Pou response la, eski sa lalians la favorableman akeyi par lapopilasion kan ou get seki inn arive Port Louis yer? Bon, gete, mwa, mo ena enn prinsip de baz, mo pa kontan estim lafoul, e kwaki ena bann teknik pou estim lafoul, mo konn bann teknik la, me mo pa kontan, mo pa ti laba, ni enn ni lot, parski pou bann rezon personel, mo pa'nn ale, me mo'nn gete. Me pou mwa, seki pli inportan pou note, ki bann dimoun ki pe ekout nou konpran sa tre bien. Si ou get le de foul, nou pa pe koz le nonb, mo pe get lantouziasm, lakonviksion, lakonfians, cool, zot ti cool, ti ena enn serenite, sete a Port Louis, pa a Vacoas. Kan nou get bann dirizan, avan miting, pandan miting, nou pou trouv ki a Port Louis, tou bann dirizan ti serin, ou get zot pe riye, zot pe fer sourir, zot paret bann dimoun ki, kouma dir, pena okenn traka dan sa sans la. Zot inn gagn response ki zot pa ti atann. Par kont, a Vacoas, avan mem miting koumanse, sertin zournalis prezan, ki kanmem mwa enn vie di metie, mo gagn boukou kontak ek bann zournalis, zot dir mwa, get sa figir, anfin, mwa, ou dir ki zot dir, me dir, get sa figir Pravin la, be lor so figir, ena enn, kouma li trakase, lanervozite, a tel pwin, a tel pwin, ki li'nn bliye ki li Premie Minis di pei, li'nn servi bann langaz, koumadir, ou dimoun, mo pou eklat li. Me ki li eklat li? Enn laplas, li dir li pou defons li. Wi, lot fwa la, li dir defons li. Me se kwa? Me non, me enn Premie Minis. To pou eklat kisannla? Maharaja? Me Maharaja ete ton ami, pa mon ami. Zame zot ete ami avek Sherry Singh. Sherry Singh ete lami de Pravind Kumar Jugnauth. Me to pou defons li, aster la ki to al dekouver ki ena larzan par miliar dan labank, me to al letan la, to pa ti kone, fer la fek, fek, si pa ti kit twa. Si pa ti kit twa, zame to ti pou dir nou. Sa, kan li ti dan so lekip, li les li fer seki li anvi. Exakteman. Aster ki li al aprann tou. Me vinn, ou pou rapel, mo ti lor lot radio, Top FM, mo dir li, mo ti pe fer dimans, mo ti dir enn fraz. Mo ti dir sa Safe City Project la, 19 miliar roupi, kikenn ti koriz mwa, dir mwa avek inflasion, avek devaliasion de la roupi, kapav finn ariv 25 miliar. Mo dir, ena inpe kas ladan. Lerla mo ti dir enn fraz, mo redir li, avek tout le responsabilite. Larzan pli for ki lamour. Wi. Larzan pli for ki lamour. Kan inn gagn sa kantite kas la, ale, ou le 10 poursan, me konbien kas li fer? Kaviraj, konbien kas li fer? Non, mo'nn koz avek sa, mo'nn koz, bon, ou'nn fer enn parantez lor la. Mo'nn fer sertin resers lor la, ek sertin exper dir mwa ki sa proze la, san dout inn realize pou 10 fwa mwin ser. Donk, ale savoir, enn zour, nou espere vremem ki pou ena enn vre lanket lor tou seki finn pase otour di Safe City, me tou bann gro proze par miliar ki Huawei inn gagne sou sa gouvernman la. Ou rapel Bobby Hurreeram ti vini, ti pe dir, be Huawei, espionaz, bann Sinwa ki pe fer Moris, be la ki arive, Huawei rerant dan lesistem. Sa zot pe negosie aster. Ale savoir enn fwa de plis. Donk, Raviraj, nou revinn lor 1er Me, e Habib inn koz kalite de lafoul. Sa, li enn component bien, bien inportan, sa. Ou ki ou dedwir de lakalite de lafoul ki ou finn gagne a Port Louis yer, a merkredi, setadir? Premierman, lafoul ete fizionel. Setadir, nou finn trouv le militan du MMM e le partizan du Parti Travayis e bann partizan de Nouvo Demokrat, bann DUO, bann PMSD, ki finn desid ralie zot, res o sein de set alians ki finn konstitie. Sa, li inportan sa. Eski bann PMSD, bann partizan di PMSD ti la yer? Ben, si zot, ou kone, les Nouveaux Démocrates est une scission du PMSD ancien, enfin, PMSD de Xavier-Luc Duval, mem pa Xavier-Luc Duval, maintenant d'Adrien Duval, mo pou dir, ki konporte kom le propriétaire du PMSD, e osi bann dimoun ki deside ki zot pou gard la mem lign du PMSD, lespri de Joe, lespri de Gaëtan Duval, ki fer ki lorski zot ti pran enn desizion pou demisione kom du gouvernement, c'est une question de principe, e zot pou gard mem prinsip jusqu'au bout. C'est Richard Duval, Khushal Lobine e Véronique Leu-Govind, inn res parmi nou, e nou trouve ki sa nouvo parti la osi, zot finn aport zot bann partizan ki ti abiye an ble sa zour la. Donc, la couleur bleue était bel et bien présente pour le 1er, malgré l'absence du PMSD, e sa bann partizan la ti vinn aport li. Donc, la foule était fusionnelle. Nou trouve enn akseptasion très bien, qui était, mo bizin et très honnête, absente en 2014, kot enn blok ti pe rezet lot blok e lot blok ti pe rezet so prosin. Cette fois-ci, c'est pas le cas. Il y avait aussi la question de la Constitution. Voilà, c'est totalement différent cette fois-ci. Nou trouv bann partizan ki determine. Response pou le tandem Bérenger-Ramgoolam, li meyer pou Li beaucoup mieux de ce qui était en 2014, mais à tel point que maintenant, il y a plus de doute. Donc, sa lalians, sa lafoul a pou li la, finn vinn akord so soutien, si mo dir li dan enn langaz pli spiritiel, so benediksion a sa tandem la, parski zot trouve ke se pa enn alians inikman d'hommes. Cette fois-ci, il est question de projets et de mesures. Nou trouv dan sa, si nou nek ena pou konpar le discours de Pravind Jugnauth, ki'nn rate totalman, ki explike ki li pa ti enn, li pena okenn proze, li au bout du rouleau, li mank d'inspirasion e ke li an panik. A tel pwin ki li'nn kaziman anons zero mezir, kaziman zero, e ki li'nn pas letan imilie, insilte e zet labou, se seki li fer de mie, hein, lor so bann adverser politik. Li montre osi ki, o fon de limem, li ti irite fas a lafoul ki pa finn vinn akord so soutien, malgre larzan money politics, boukou kas sa. Dan enn sirkonskripsion, zot met des centaines de bus de CNT. Nou trouv ena CNT, vinn avek trwa dimoun, demare sink dimoun, e ki zot bizin arete lor bor semin, zot pe fer set bis vinn enn bis pou pa tom dan laront. Donk, se bann informasion konfirme opre bann sofer e kontroler bis CNT ki vinn dir ki, be, ou kone, me, nou terminn travay boner. Boukou dimoun inn trouv sa. Donk, la foule était fusionnelle et la composition de cette foule était représentative de la population mauricienne. Nou anvi, nou pa anvi, a Lil Moris, kan to fer politik. Ena enn zafer ki mo ti anvi fer ou adrese, nou kone Pravind Jugnauth, kouma li marse, mem si li pa fer li openly, me kan li'nn atak Shakeel Mohamed, kominal. C'était clair pourquoi il a fait cela. Ek lironi di sor ladan, se ki li, li pe tret Shakeel Mohamed de kominal. Donk, li pe sey kanmem donn enn sertenn kouler a lafoul de Port-Louis. Or, pou bann dimoun ki ti prezan laba yer, la question ne se posait même pas. Li paret ki sete enn lafoul fizionel ki sorti de plizier sirkonskripsion ki vinn vini. Lavil, lakanpagn, sete pa selman lavil ki ti laba oubien sertenn kominote ti laba. Li kler ki preske tou sirkonskripsion ti mobilize, ti vinn Port-Louis. Donk, set kestion kominal la, kouma zot fer kanmem Raviraj pou ki, Raviraj Sinha Bidjou, pou ki zot konbat sa? Anfet, Pravind Jugnauth, premierman, li ti koumans lorske lalians ete prezant avek Navin Ramgoolam, Bérenger, Xavier-Luc Duval. Li ti deza, li ek so bann dimoun ki al dan lakanpagn, alimant bann rimer, bann Habib kone sa, hein, bann metod de despo, zot ena bann sel, bann kouma bann sleeper cells ki ale larg rimer, plant rimer, zisteman pou enn lekip soumarin. Wi, vwala, zot ena sa sistem la, parski zot ena le mwayin fer li, hein. Misie Leeshim, vwala, so pos, so valiz, so larmwar bien ranpli, kan zot bizin larzan pou bann exersis koumsa, zot ena. Donk, seki zot ti pe fer o depar, zot ti pe vann lakrint. Dan, se seki apel Kata 14, lakoz sa mo akse mo diskour lor Kata 14, mwa. Zot ti pe rod dir, ena Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, e akote li, ena Xavier-Luc Duval. Donk, si ariv kiksoz a Navin Ramgoolam, vwala, ki pou ariv leres. Donk, zot alimant lakrint, laper de lot. Ankor enn fwa, zot kone divide and rule. Me, antretan, Xavier inn ale. Xavier inn ale, petet tre prosennman, pou fer fiansay, pou enn maryaz avek Pravind Jugnauth. Donk, seki arive, Pravind Jugnauth retrouv li dan enn sema ankor ki pli difisil pou li, pou vann li opre so lelektora ki li sible dan lakanpagn. Dan enn manier tre kominal, li retrouv li avek, par exanp, li pou retrouv li avek adwin petet Xavier-Luc Duval, pwi Ivan Collendavelloo, pwi ale mem, li pou ena nou, Steven Obeegadoo. Donk, largiman ki li ti pe servi kont la, largiman kominal ki li ti pe servi kont lalians ki ti ena le PMSD avek, mintnan li retrouv li fas a enn retour de manivel, le mem kritik ki li pe gagne dan lakanpagn, li, opre so lelektora. Donk, yer mo pe trouve, ontezman, linn sanz de sib mintnan, linn koumans target Shakeel Mohamed. Ek vwala, sa inn koumanse o parlman. E sa inn koumanse o parlman. E ou kone Pravind Jugnauth, li ena enn manier tre sadik d'atake, hein. Li gagn plezir fer li. Setadir, li pa atake li, li zis pran, koumadir, li, koumadir, enn ti mouzimie, li vini, li pik ou enn tigit, li ale, li repik ou ankor enn tigit, li ale, e peti a pti, ou trouve ke sa pikir la, li vinn enn malad lor ou lapo. Donk, Pravind Jugnauth, zordi, li a kour dargiman. Li kone li ena enn gouvernman inkonpetan ki pa kapav permet li rekre enn program elektoral. Ti bann zafer. Pravind Jugnauth inn fouy enn trou de 500 miliar roupi de det piblik. Ki li pou vinn dir? Mo pou pran Bobby Hurreeram, mo pou pran Kenny Dhanoo, mo pou pran sa bann dimoun la, mo pou pran Padayachy, mo pou vinn ranpli mem trou. Me selman so argiman, so argiman, Raviraj Sinha Bichook, mem si li popilis, sey met tou dan so plas, ok? Li dir ou koumsa, mo ti dir mo pou fer pansion vinn 13 500 roupi. Mo ti dir mo pou donn saler minimum, saler minimum zordi, a tou kase, mo krwar li 16 500, si pa 18 500 roupi, kan ou met so bann MRA, tousala ladan. Be li dir seki mo dir, mo fer, ek mo'nn fer li. Be a sa argiman la, a ler de bilan, kouma ou reponn li? Me ou kone, Morisien pa bet. Morisien kone ki zordi ena biye, me li pena larzan. Ou pe konpran? Li ena biye, me li pena valer. Ki pena valer, li pena larzan. Larzan ve dir le pouvwar ke sa biye la ena, zisteman pou satisfer so bezwin premie. Mo kamarad de Rezistans ek Alternativ, li konpran li bien ke pou le travayer, bann dimoun ki travay, li donn le sif, sa bann dimoun la kone ki zordi pe donn twa 1000 roupi, pe donn twa enn dizef, me ti enn bef ar twa. Mo pran le sif de la TVA. TVA ki est payé par qui? Par les consommateurs. Donc, par les travailleurs dan sa pei la. Enn ekonomis inn fer kalkil, si ou get so reset fiskal inikman de la TVA, nou trouve ki Pravind Jugnauth, pou sak 6000 roupi ki li tire ar twa, li donn twa 1000 roupi. Ou konpran? Setadir, plis twa, li segn twa, e kouma enn vanpir, li bwar to disan ziska lamwal, e li donn twa 1000 roupi, li soulaz twa. Petet li marse a enn moman done, parski nou bann ene, zot vilnerab, zot gagn larzan, zot ralie zot petet, me zordi zour, kan nou trouv enn dada, enn dadi, enn granmer, li pe trouv so ti zanfan pena travay. Wi. Li pe trouv so ti zanfan dan ladrog. Wi. Li pe trouve ki li, petet, li ena kas, me li pena sekirite dan so lakaz. Parski bann vwayou, bann droger, zordi, inn fer bann personn aze vinn zot sib premie. Zordi, li trouve ki kan li al farmasi, enn sase Panadol, enn ti bwat Panadol ki ti pe kout li dan le 30, 40 roupi, zordi, li vinn lao 170, wi, e Zerodol Plus, mo krwar, li vinn lao 270 roupi. Li konsian ki, an Bhojpuri, kouma nou dir, paisa aawat hai, me kuch nahi aawat hai. Se larzan pe vini, komision pa pe vini. Mo exanplifie li. Zordi avek enn biye 1000. Pos ranpli, kadi vid. Wi. Zordi avek enn biye 1000, nou nepli koz kadi, nou nepli koz tant komision, me ou gagn zis enn sak plastik komision. Il suffit ki ou al aste enn pake dite, enn pake dile, enn sase disik, agram, bagram, diber, et cetera pou peti dezene, 1000 roupi al koumsa. Wi. Donk, dimoun la konsian ki so roupi nepli ena valer. Wi. Kouma nou pe dir li, roupi inn vinn 50 sou. Donk, seki fer ke bann gran dimoun, ou kone bann gran dimoun, zot bien emosionel, zot. Zot kontan zot ti zanfan. Wi, zot fer progre, me zot kontan zot ti zanfan devan zot. Wi. Me zordi, ou get sa kantite dimoun ki pe kit Lil Moris par dezespwar, pe al aletranze. Kot bann granmer pe bizin get zot zanfan atraver WhatsApp, atraver Skype, zot poz zot lakestion. Wi. Lor sa kestion. Kifer zanfan pe ale? Wi. Donk, sa zafer, kouma dir, met larzan la. Donk, sa kote explikatif ki ou'nn fer la, li pou pez pli lour dan labalans ki lefet ki Pravind Jugnauth inn resi fer pansion vinn 13 500 roupi, saler minimum vinn 16 500 ou 18 500 roupi. An fet, dimoun so lizie pou ouver boukou plis. Wi. E an mem tan, ou kone, lezanze a Lil Moris, li telman inportan ki ou pa kapav a sak fwa vini fer pansion vinn anze prinsipal des élections. Nou ena enn problem ladrog a Lil Moris. Li bizin vinn enn anze, enn anze ki vinn enn deba prinsipal pou enn eleksion. Wi. Nou vinn, par exanp, landetman de menaz. Zordi, laklas mwayenn, madam, misie travay, zot pran loan pou ranz lakaz. Telman zot badinn ek nou roupi, zot devalie nou roupi, to dintere inn monte, zordi nou trouv bann koup inn retrouv zot avek bann det adisionel par mwa de 8000 a 10 000 roupi. Wi, wi, wi. Ena dimoun inn aste loto, leasing loto inn ogmant par 2 000, 3000 roupi. Fode ou al lafin di mwa, ou al gete dimoun kouma al pey sim finans, a, zot dir ou, be avan mo ti pe pey 700 roupi enn telefonn, me to dintere inn monte, zordi mo pe pey 900 ou 1000 roupi. Donk, peti a peti, kan ou gete koumsa, se ki toutes les couches de la société finn inpakte par la dévaluation de la roupie ki finn amenn sa spiral inflasionis nou ete, kot tou pri pe kontigne monte, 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 e tan Pravind Jugnauth la, li pou kontigne monte, lakoz sa, dan enn mezir for nou mete ki la première chose ki nou pou fer, nou bizin aret sa sistem de dévaluation de la roupie. Nou bizin met bann dimoun konpetan a la Banque de Maurice ki pa inprim bann biye e ki fer ki sa bann biye la nepli ena valer. Bon, ena de zafer nou pou aborde avek Habib. Enn, li lor kestion pension de vieillesse, ek dezieman, li lor bann partner dalians du MSM limem. Me avan sa, enn kestion rapidman a Ashwin Goodoy, ki o nivo de Rezistans ek Alternativ ek bann sindika. Eski ou panse sa kestion de saler minimum la, li pou kanmem et enn fakter determinan dan kad de prosenn eleksion zeneral, Ashwin? Bon, saler minimum, nou bizin dir ki o nivo sindikal. Parski yer nou tann dir, mem retorik sa kou, enn cleaner ti pe gagn 1500, wi, zordi li pe gagn, wi, inn fer, wi, inn fer tou sa. Donk, eski ou panse li pou ena enn pwa konsekan sa? Bon, li pa pou ena enn pwa konsekan, tou sinpleman parski Ravi Bachoo inn donn le sif. Zordi, larzan ki ou ena, li nepli, 1000 roupi, li nepli reprezant 1000 roupi, ou pa kapav ranpli ou panie avek 1000 roupi, kouma ou ti pe kapav fer li 10 an, 15 an de cela. Probableman, 2500 roupi ki enn travayer ti pe gagne an 1985, petet, li vo boukou plis sa 16 500 ki enn dimoun pe gagne zordi. Parski kan nou get sa politik moneter ekonomik ki inn deroule la, sou se rezim, li san presedan, hein. Wi, wi. Nou roupi inn devalie se dernie zane par preske 40, 48 poursan. 48 poursan. Mo krwar Dokter Navin Ramgoolam inn donn le sif yer. Wi. Donk, mo panse ki li, me okontrer, le saler minimum ki se enn revandikasion sindikal depi 1936, fode pa nou bliye ki mem bann, par exanp, Anjalay Coopen, tousala, inn mor dan bann kontex pou revandikasion lalit travayer, lalit travayer, wi, et cetera. Me kan nou get zordi, kan inn introdwir le saler minimum, Seki finn arive, li finn rapros li avek, an term de relativite pou bann dimoun ki travay, ki ena lexperyans, ki ena plis de bagaz. Donk, zordi, ena enn rapor ki sipoze deor, enn rapor de relativite ki se fe atann, ki pa finn ena okenn konsiltasion avek le kor sindikal, pa'nn pran okenn konsey. Ena, biensir, le National Wage Consultative Council ki pe travay lor la. Mo krwar APANA pou tir enn rapor biento. Donk, ena enn sanboulman, ena boukou bann travayer ki pe poz nou kestion. Par exanp, ou ena kitfwa enn elektrisien de grad 1 ou grad 2, par exanp, li ena lexperyans, be so lape, li pe frol avek le saler minimum. Wi. Okontrer, li ena enn form de dezekilib. Mo pa dir ki enn dimoun bizin pa gagn le saler minimum, me li pena mem valer ki seki enn dimoun ti pe gagne, parski kan nou get le CPI index, le panie menaze ki nou evalie tou le zane, le minis de Finans osi, li donn bann sif, be, le kont est vrai, la not est vreman sale pou tou dimoun ek pou tou travayer. Donk, le saler minimum, a mon avi, se enn kart ki inn fini. Ofe, saler minimum, travay la ti fini koumanse avan ki Pravind Jugnauth vinn o pouvwar, li pa'nn vinn invant larou, a enn moman ou enn lot ti pou bizin vinn donn li, me li vre ki se li ki inn konkretiz sa mezir la sou so gouvernman, parey kouma, avan tou, le saler minimum, se pa enn kestion de realizasion d'enn gouvernman, se enn revandikasion sindikal ki port so fri sou enn gouvernman, li ti pou port so fri enn zour ou lot, parey kouma lakestion de Chagos, lalit finn amene sou tou gouvernman depi lontan. Zordi, se, E biensir, nou tou kone ki nou signater de bann konvansion, nou pran bann langazman o nivo International Law Office, donk, to ou tar, li ti pou bizin vini. Donk, li pa vreman enn gin politik. E an dot mo, kan nou met li dan balans, zordi, definitivman, le saler minimum, a mon avi, li pa pou vreman, seki pli inportan, seki pli inportan, se bizin regle le politik moneter ekonomik ki ena. Se sa ou le ba bles. Wi, exakteman, parski si, kouma dir, nou anvi konn vre linpak saler minimum, nou bizin osi kone ki kantite dimoun ki konserne par sela e ki kantite dimoun ki ti pe gagn ozalantour du saler, de seki e le saler minimum azordi, e ki zot sitiasion azordi. Exakteman. Bizin kone tou sa bann zafer la. Bizin kone parski dan notre couche sociale, nou ena plizier kategori de personn. Det menaze, par exanp, si mo pa tronpe, le sif ti eleve a 169 miliar de roupi. Donk, pa get zoli zoli loto pe roule lor sime, dimoun tre, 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 tre andete. Andete. Ena boukou dimoun ki pe viv lokater, li vinn bien difisil pou bann zenn mem zot akerir. E zordi, fode pa nou bliye ki nou dan enn mod kot nou ena enn depepleman, nou pe konn enn brain drain, boukou zenn pe kit lepei, e nou ena enn repepleman de bann nouvo ris sur le litoral. E tousala, li aksantie sur le model ekonomik ki nou ena. Pe kontigne betonn kan nou kone avek, malgre deregleman klimatik, le litoral. Wi. Me donk, e zordi, pou akerir enn later pou enn zenn, li kaziman inposib. Enn pies later anba 200 000, pa gagn gro problem. Zot pe fer, bann kot pli bon marse, ou ve dir. Wi, zot pe fer mont lezanser. Donk, enn dimoun pou ariv enn moman, li pou nepli kapav respire. Ena enn lotel dan Les, wi, pe fer bann vila 300, 400, 500, 600 milion roupi. E enn dernie ti pwin, Raviraj, avan rebondir lor la, e nou, seki nou, analiz ki nou fer, zordi, se pa zis, kouma dir, bann o profesionel ki pe kit lepei. Wi. Zordi, ou ena sa ti souder, sa ti plonbie la, ki li pa pe kapav viv avek 16 500, pa whatever. Wi. Li pe kit lepei, li pe ale, nou ena bann, lontan, nou ti ena bann skillful workers, zordi, nou ena bann unskilled, nou ena, tou dimoun pe kit lepei. Tou bann zenn pe dir, oh, pena lavenir. Li pa zis akoz laserte de lavi, me li di osi a bann move signal ki done, pena meritokrasi, pena enn bon fonksionnman de nou bann institision, pena labonn gouvernans. Donk, tousala, li bann lalwa libertisid, parski kan enn dimoun trouv retresisman de ou demokrasi, trouv ki kalite dominer pe fer, ou servi lapolis pou ki intimid bann opozan, aret bann opozan, alor ki bann dimoun ki dan ou kan, preske zame pa ariv zot nanye, be kan tou sa sitiasion la arive, li amenn preske enn anarsi sosial o nivo de ou lasosiete, ou trouv dimoun pe koumans bat voler, pa ki mo pe dir nou bizin kordonn seki bann voler la, me kan dimoun pe koumans pran lalwa dan zot lame, me ou trouve ki ena kiksoz pe bouyante, ena enn koler, ena enn fristrasion ki dimoun pe anvi exprime. Donk, ki nou fer pou rezoud sa anarsi la? Sa osi, se enn lot deba amene o nivo de parti politik pou kapav prezerv law and order, parski nou trouv o nivo law and order, ena enn veritab problem zordi a Moris. Avan ki mo revinn avek ou, Raviraj, mo ti dir, ena de pwin mo pou aborde ek Habib Mosaeb. Habib, ena tou sa kanpagn ki zot fer otour de la pension de vieillesse a 13 500 roupi. E lider MSM dir seki mo dir, mo fer mwa. Enn, ou enn obzervater, me dezieman, ou enn pansione. Donk, ki ou pwennvi lor la? Ben, ou enn konsomater osi, ki al aste bann zafer dan sipermarse, ou aste medikaman. Donk, ki ou reponn a sa largiman la? Dabor, mo ena enn repons klasik ki ou konn tre bien, ki tou dimoun ki konn mwa kone. Sa kas ki mo pe gagne la, li sorti dan le kontribision ki mo'nn fer pandan 40 an. Mo'nn koumans pey tax depi pa kone ki lepok, sof kan mo pa ti Moris, mo pa ti pe pey tax lokal. Se mo kas sa. Sel bann gran partizan de MSM kapav, kan zot al tir kas dan ATM, zot dir, "Mersi madam ATM, mersi misie ATM." Se mo kas sa, dabor, dabor. Bon, li vre ki li mo kas, wi, li dan fon, me li vre ki ou pe donn mwa li, e se bien. Ou pe donn mwa li, se bien. Me enn kestion ki nou poze, mo koz ek boukou bann dimoun dan mem laz ki mwa, enn tigit pli zenn ki mwa e inpe pli vie ki mwa. Mo ena 77 an kanmem. Nou poz bann kestion. Mo poz ou enn kestion tre sinp. Mwa, mo pran lor mwa. Mo ena plizier konplikasion lasante, kouma ou kone. Mo swiv tretman dan servis piblik. Mo al dan Mediclinic, pa lwin depi Floréal, pre kot nimero 16. Mo al dan bann lopital, Moka, lopital, plizier lopital. Rose Belle, e Candos. Ena enn serten nonb de medikaman, mo dir li, mwa, bann dimoun ki dan trans daz la, telman bien, ena enn serten de se medikaman, lefikasite de se medikaman, pou enn dimoun ki gagn 77 an, kan li ti fek gagn diabet, so pankrea ti pe fonksionn enn tipe, me kan li ariv letan, li koumans diminie, e le medikaman ki donn dan lopital, ziska tou resaman, li nepli efikas pou sa dimoun la. Li bizin al aste sa deor. E Dieu sait konbien fwa, les pri, pandan 5, 6 mwa, pourswiv nou, mo dir, pourswiv, si mo pe koz manti. Pandan 6 mwa, pa ti ena medsinn, medikaman anti-kolesterol dan bann lopital. Mwa, mo temwagn sa, kouma Se vre ou pa vre? Ena dokter, zot dir, ou kone, oubien sa inn arive ar serten dimoun ki vinn dir mwa, dir, ou kone, pou seki ou'nn gagne la, ou bizin tel medikaman, me nou pena sa. Pena. Mo preskrir ou li, me al aste li. Les mo donn ou enn lot egzanp. Al aste li dan farmasi, si ou gagne. Kan mwa, mo dir enn zour ki pena tel medikaman dan, bann dimoun inn dir mwa. Enn dimoun MSM challenge mwa, mo dir li, "Be, ou bet, mo telefonn tou lopital, mwa." Ala mo dir, mo telefonn tou lopital. Mo koz ek enn dimoun, dir mwa, "Mo kaye sa va. Ena tel medikaman, ki li kwa?" Li dir mwa, li pa dir mwa non li. Dir mwa, kaka, be mo fini konpran ki li dir. Mo verifie avan. Ou kone ki pandan 3 mwa pa ti ena kalsiom dan bann lopital kot fer dializ? E ou kone ki enn dimoun bizin X gram de kalsiom kan li fer dializ? Sirtou les personnes âgées. Wi. Me, gete, nou bizin kalkile. Ki li donn nou, pa kone, pa 13 300, 13 500, mwa, mo bliye. Mo bizin al get dan mo payslip, mo get enn kou. Bon, li donn nou, li ti donn nou prop kas, li donn nou. Me lefet ki li done, ou dir, bon, ale, right. Let's say, ok. Ou kone ki fer mank medikaman, Habib? Wi. Parski inn donn enn pouvwar a ladministrasion de sertenn zopito pou ki zot kapav fer emergency procurement. Exactement. E kan fer emergency procurement, ou kone ki kalite madiakaro arive. Bon, li osi sinp ki sa. Kan ou get enn dimoun ki ena 60 a monte, e pli li monte, li vinn pli difisil, li bizin non selman bann medikaman geri, bann medikaman ki done pou to cure, me li bizin boukou bann zafer ki prevantif. Li bizin aste bann medikaman, li bizin aste sesi, li bizin aste tel vitaminn, li bizin aste vitaminn C, li bizin aste vitaminn D, li bizin aste vitaminn B konplex, li bizin aste tousala. E lor tousala, ena, laplipar bann vitaminn, ena TVA. Ou imazine ki lor sertenn vitaminn ki li enn sipleman medikal, li enn medikaman, ena TVA. Wi. Mo demann bann farmasien, mwa, mo pa baz mwa lor. Alor, kan ou met tousala ansam, kan dimoun vinn lor radio, e mwa enn spesialis, kan dimoun koze, mo fini kone li otantik ou pa. 8 lor 10, 9 lor 10, mo kone li pe koz vre. Bann-la vinn plore pratikman. Kan dimoun la dir twa li gagn pa 12 000, li pe gagn 9 000, pa 10 000. Li bizin al aste mixin kolesterol. Li bizin al aste tel zafer. Letan mo San oubliye ki li bizin fer so rasion pou li manze, bwar. Wi, letan mo get, letan mo tap lor mo telefonn, mo tcheke mwa, be mo trouve li enorm, parski tou maladi kronik, so bann medikaman, li vreman ser a Moris. Wi, wi, wi. E sa, personn pa kapav deny. Me kan ou met tousala ansam, Bitshouk inn koz enn zafer, e mo trouv sa, mo abitie dir li, mama la, tant, dadi la, ou nani, so zanfan inn pe etidie dan Langleter, dan Lalmagn, dan Lostrali, Kanada. Be li pa pou retourn Moris, li. Pa pou retourne, li. Be sa vie dimoun la, avan ki li desede, avan ki Bondie repran li, be li ti a kontan trouv so, il est vrai, li trouv, kouma to ve dir, lor internet, vwala. Me so zanfan, li kapav trap li, li pa parey. Li napa parey. Me sa enn argiman inportan, mo espere ki bann lopozision pe servi li. Non, me de pli an pli, sa exod ki ena la, li inkietan. Me mwa, mo ti a kontan e osi dir ki bizin explik bann vie dimoun, bann personn aze, bann senior, dadi, nani, gran tata, explik zot sa bann zafer la. Me le MSM, li kler, li pran le trwaziem az pou so larzan kontan, akoz sa pansion la. Me enn zafer, se le ka pou ou? Me enn zafer pli grav. Parski ou, mwa non. Ou konpran, me non, me enn zafer pli grav. Zeneralman, ki le feeling otour de la pansion? Mo pa kone si mo pe fer inpe mo manier get kiksoz. Utilizasion de fon piblik a de fin kanpagn elektoral, ou servi larzan fon piblik pou mwa, ki met dan fon consolidated fund, whatever, e to fer kanpagn elektoral lor la, me sa se, eski mo pa kone ki lalwa dir, me ena enn zafer ki, selman avan mo termine. Ziska zordi, gouvernman Jugnauth pa'nn fouti vinn explik nou, be sa kas NPF 120 a 150 milion roupi la, kot li ete, ki'nn fer ar li? Anplis, mo kas, mo kontribision, to met li dan ninport kel trou loulou, mwa, mo abitie dir, me san demann mwa, san konsilte mwa, bizin vinn demann mwa, dir mwa, be, kouma nou pou fer sa. Mwa, avan mo termine, mo sot lor la enn kou, parski ou'nn koz lor le diskour, ena de zafer. Enn, Kaviraj inn fek dir, tonb dan linsilt, e li tre fasil pou le feb de tonbe dan linsilt. Ou kone kan lager leve, sa ki feb la, li koumans zoure li. Kriye pli o. Li enn gran zafer, li. Me selman, il y a aussi le mensonge. Ou vinn dir mwa ki pe fer mwa reanrezistre mo telefonn, mo pa pou reanrezistre, mo redir li piblikman ankor. Ou fer mwa reanrezistre mo SIM card. Pou ki rezon li dir yer? Li dir, ou kone, sa bann la pe sa kont, me ou kone, bann trafikan ladrog, bann sa, bann sa la. Me ki trafikan ladrog? Enn trafikan ladrog, zot, bann dimoun ki pe ekout mwa, konpran, enn trafikan ladrog, li pou fer so komann tan kilo de eroin, ou whatever, li pou fer li dan enn secure telefonn, ou imazine ou, madam haute commissaire Lenn a Moris, madam la, li pou koz an Modi, li pou servi enn telefonn, ninport ki telefonn. Dan tou lezanbasad, ou kone ki mo pe dir, ena bann secured phone. Secured line. E donk, largiman e fo. E li kontigne dir sa, alor ki de le debi, lapres, bann obzervater, ti fer rapel. Ou le lager kont ladrog, bravo. Ou le vreman konbat ladrog, bravo. Me mo dir ou enn sel zafer, olie ou al reanrezistre mo SIM, al met scanner dan lepor. Pou koumsa traktopel pa retrouv li, travers tou le mayon, tou le file, e li retrouv li sann kou la dan, e boure deroinn dan so moter. Ale, wi. Me ou anvi lager kont, Ti mank zis sa drog la vinn dan metro, dan metro la. Wi, e anplis, li sorti dan Brezil. Sa bato la, li pran bann vagon la, mo krwar dan Brezil. Li fer leskal an Erop. Kes la. Ou pa tande ki arive sa. Zame kone kisannla inn amene. Non, me apre, ou dir pe kas lerin mafia ladrog. Si vreman, e dayer, li pa vre, bann dimoun inn dir mwa, e Harry Sandlansing inn dir mwa, e Zahir Arada, ki bann zournalis, zot dir mwa, ki napa dan rapor Lamling okenn par. Sam Lotan inn dir li, dayer. Sam Lotan inn dir li, e li dir sa, li met sa dan, me si vreman misie Pravin Kumar Jugnauth, si vreman ou le lager, ou le pran le rapor de Lam Samling ki dat de pa konbien tan, be ena bann kiksoz ladan ki pli inportan, be disoud ADSU, kre enn lot striktir, pa striktir ki mene par misie entel, ou bon kamarad, ou ti gagn problem. Sa bann bandi, sa. Non, mo kone pa ou kamarad, mo imazine. Me si ou le lager kont ladrog, ena boukou travay ki kapav fer. Il n'y a pas que la répression. Ena osi bizin gete kouma pou reabilit bann dimoun. E bizin gete ki enn konsomater, dapre l'OMS, est considéré comme un patient, est considéré comme un malade. Si ou kone ki sa, enn boug gagn enn gro kargo ar li, me sa, li pa enn konsomater. Me enn boug gagn enn ti pou li zafer la, enn ti zafer par la, ou vini, ou kap li, ou fout li dan prizon. Me this is vre konba kont ladrog. Bizin enn vre politik de drog. Ou bizin enn politik global dan lekol. Mwa, mo rapel avan mo dir ou enn zafer, ou pou kone ki mo pe dir. Alepok, mo ti dan enn lot radio, mo ti fer enn seri lemision lor sintetik. E mo ti pe dir sintetik pe vande dan bann kolez Deta. E pe vande dan bann kolez konfesionel. Enn zour, mo zwenn avek enn minis. Li met ar mwa, dir mwa, ou pe, ki ou pe rakonte? Enn zour, mo zwenn ek madam minis la mem. Letan mo pe dir li, ki ou al rakonte ou, mo sa, li vinn dan enn zour, mo amenn ou. Finalman, kan rekter Sintespri tir lasonet dalarm, lerla zot rekonet ki ena lavant dan lekol. Me mo kone, mwa, dan tel lekol kouma vande, boug la vini, li kit sa garson la, sa zoke, kouma nou apel li dan langaz sa, apel sa zoke, zoke la, li vann sa. Kouma li fer? Li eta, vini, be si li pe vann sa 100 roupi, be zot a kat, zot met 25 roupi, zot gagn enn doz. Be met enn koste. Si kouma dir boug la pa le vini, e ta, get zanfan, ta get pa kapon, ta, sa peer group pressure, peer pressure, wi, fer ki bann zanfan la, e zot koumans fim sa. Non, vre politik pou konbat ladrog, ziska ler nou pa trouve, parski ou net vini, ou met komision danket ladrog, ou tap ou lestoma, me malgre sa, ladrog kontign rant dan pei, li kontign fer ravaz, sa pa ve dir nanye, sa. Se kouma ou aplik bann mezir for, se kouma ou vinn montre nou vremem kisannla ki'nn finans ou bann kanpagn politik, si pena kas sal ladan, lerla nou kone kisannla ki onet ou pa. Komision Lam Samlin, dir mwa ki bann depite, parlmanter, petet minis, ex-minis ou whatever, le nom ont été cités durant les travaux de la commission d'enquête, e ladan ena, ou pa kone, ou pa kone kwa, non, mwa, enn ta ena, me, e nou pa bliye ki Peroumal Viren ti dir, exactement. Maintenant, lor sa kestion de drog la, si ou anvi azoute, lerla mo vinn lor kelke soz. Me sa, sa SIM card la, bizin fer dimoun bien konpran ki pou arive la. Eski nou atann le 13? Parski mo krwar mo telefonn pou... Non, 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 pa bizin atann le 13, se pa kwa, inn dir pe maintenir statu quo, kwa li size a interpretasion, me tan ki kes la pe roule, otan ki nou konpran, pena drwa dezaktiv SIM card. Esperon. Pena, zot kapav kontign avek zot kanpagn pou fors dimoun anrezistre SIM card, me zot pena drwa dezaktiv li. Li size a interpretasion, me seki nou konpran, sa statu quo la, omwin li ve dir ki arive a dat ki ti ena inisialman, pa pou ena drwa dezaktive. Nou pas laparol a Ravi. Wi, ou kone, Marvin, ena enn zafer, mo bien kontan, mo ena enn reprezantan de la gauche mauricienne et de la cause des travailleurs. Ou kone, Pravind Jugnauth, souvan, li vini, il se pose comme le Robin des Bois, c'est-à-dire celui qui prend aux riches e li donn bann pov, li donn bann pansion, et cetera. E souvan li dir, mo dir seki mo fer, Dakor? Mo fer seki mo dir. Bon, sa. Voilà, grosso modo, li dir. Bon, ou kapav dir li, me ena enn lot zafer. Kas omlet fer dizef, ou kapav dir seki ou... Non, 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 me ena enn zafer, seki Pravind Jugnauth pa dir. Li osi fer seki li pa dir nou. Li vini, li fer marketing 1000 roupi, 1500 roupi, li donn twa, ogmantasion, li donn bann pansioner. Me si ou kone Pravind Jugnauth, konbien kado fiskal finn fer a bann gran kapital a Moris, le krim ki li'nn fer avek Smart City. Wi. Dan listwar Moris, samem pli gran kado fiskal, setadir larzan ki finn donn bann gran kapital. Ki vedir Smart City zordi? Me se pa lor la mem ki zot fer kanpagn kont Paul Bérenger? Voilà, wi, wi. Li pe dir, Illovo, li, kouma dir, enn gout delo vizavi sa losean kas ki Pravind Jugnauth finn donn bann gran kapital. Nou dan le sant de lil la. Li'nn kre enn sistem ki apel Smart City. Me ou, Bhai Habib, demin ou ena enn later ki ou'nn erite, ou ena fami parti dan lest kote, ena ankor bann terin ki dan bann zone agrikol. Ou desid konstrir enn ti lakaz laba. Ou apply District Council, li dir ou, ou pa pou gagn permi lakaz, li pa dan zone konstriktib, setadir development zone. Ki ou bizin fer? Ou pran ou later. Wi. Deza ki ou'nn gagn an eritaz, ou bizin anrezistre li la, ou pey kas. Korek? Registration, stamp duty, et cetera. Aster ou later, ou bizin al fer land conversion. Kan ou al fer land conversion, peye la. Rod clearance CEB, CWA, peye la, hein, rod clearance CEB, CWA, RDA pa peyan, me rod enn ta clearance, ou al kit li laba kot land conversion ki pran dezane. Li kapav pran long period. Fini sa, kan li donn ou approval, ou pey land conversion tax. Kas ou bizin pey gouvernman pou ou prop later, ou kapav aranz enn ti lakaz. Aster kan ou ranz lakaz, ou pou al pey permi konstriksion. Building and Land Use Permit. Ki ou al, wi, wi, ou pou al peye. Apre, ou pou pran ou later. Sasan ke, kan terin la ti agrikol, ou pa gagn loan lor la. Wi. Labank pa rod donn twa loan. Dakor, sa terin la, ou to pa kapav ipotek li pou aste enn loto. Tre pe de bank rod pran enn terin agrikol kom garanti. To anvi finans letid to zanfan, to pa kapav, kaziman pa kapav pran loan lor terin agrikol dan enn zone ki pa kapav devlope. Donk, ki kantite difikilte ou finn traverse la, Bhai Habib? Ki finn fer Smart City? Inn pran terin bann, prinsipalman bann tablisman. Bien sir. Nou dan sant Lil Moris la, mo pran lexanp de Moka Smart City. Moka Smart City, li koumanse dan Moka, li al terminn lor balizaz Lalora Malinga. Terin laba, a lepok kan ti ena kann lor la e kann abandone, ti pe kout dan le 275 000, 300, 325 000 arpan. Arpan, hein? Arpan, mo pe dir la, hein? Ou kone konbien vande, Bhai Habib? Zot inn convert terin la. Terin la, setadir kan zot met enn stickers, san pey enn roupi Smart City lor la, enn stickers sa, hein? Wi. Smart City lor la. Terin la konverti. Terin la konverti, ou pa pey enn roupi. E finn konverti par de santenn de milie arpan san pey enn roupi. Sibitman, gagn valer. Ou gagn infrastriktir. Ou gagn kouran, delo vinn kot ou. Parski li fini vinn development zone. CEB, CWA, bizin amenn delo, kouran. Wi. Sa bann terin la, ki ti pe vo 275, 300 000 arpan, parski zot agrikol, pena sime kase, pena akse, li lor long ter rouz Verdun, pa gagn sorti. Li vinn mem pri laper. Zordi finn vann ant 30 e 40 milion roupi larpan. Zis parski apel li Smart City. Aster sa dimoun ki aste la, ni vander, kan ou vann enn terin, ou pey registration, ou. Wi. Ni vander peye, ni aster peye. Wi. Parski li pa sou Smart City. Zero sou Smart City Scheme. Aster si dan Smart City to fer enn devlopman, to mont enn batiman, to fer enn biznes, tax free pandan 7, 8 bann ane. Pir, kan ou fer enn Smart City zordi, ou ena Pravind Jugnauth ti so rev sa fer etranze vinn aste later dan Moris. Ou rapel, kan li ti minis finans, li ti met enn clause dan Finance Bill. Lerla mem so papa ti pran sa papie la, li dir, "Fou sa deor ta." Koumsa mem exak so papa ti fer dan parlman. Wi. Li ti fer li tir sa kloz la dan Finance Bill. Zordi, atraver Smart City, etranze pe vinn aste later dan Moris. E etranze pe vinn aste propriete. Premie etaz, deziem etaz, trwaziem etaz. Tou kalite skim pe fer pou bann etranze. Nou pa zenofob, nou pa kont lefet ki bann etranze vini. Me se fezan, ki pe arive, bhai Habib? Zordi, si ou ena 1 milion roupi, il y a pa lontan la, ou ti pe gagn 12, 15 pes later. Wi. Zordi, ou pran 1 milion roupi loan, oubien enn tipe saving ek enn tipe loan, ou gagn 4 pes terin. Bliye dan Moka. Later inn vinn 400 000, 350, 400 000. Terin dan Grand Baie inn fini depas 500 000 roupi pes. Wi, wi. Dan bann ti vilaz ki nou ena, terin fini vinn 200, 250 000 pes. Wi. Sa pouse inflasionis la, li sa politik de bradri de nou later, wi, ki Pravind Jugnauth inn fer, e li'nn pran kas par container, mo dir li dan enn manier metaforik, li'nn donn zot. Me yer ziska yer, bizin dir pe kontign brage, ki zot pou ranz 8000 lakaz, 12 000 lakaz, pe ale mem. Sa zis pou vinn dir ki zot pou regle problem lozman. Me problematik lozman a Moris, li seki ou fek explike, inn amenn enn tel spekilasion o nivo later, property, ki fer ki zordi, enn dimoun ki retrouv li, alon pa dir o ba de lesel, me dan middle income group, li pa kapav aste enn later, ranz enn lakaz. Swa li pou bizin aste later, li pey lanprin la, e se so zenerasion fitir ki pou kapav, li, esey devlope. Me enn dimoun pa pou kapav fer le de, kot nou finn arive. Se enn krim ki zot fer anver le Morisien, le travayer, e prinsipalman laklas mwayenn ki ekraze. Be pou ena enn politik, nou kone zot inn prezant 20 mezir for, me zot pou ena enn politik bien etabli konsernan lozman. Dan le 20 mezir prioriter, nou mete, nou bizin revwar lapolitik de lozman. Parski, ou kone kan gouvernman konstrir enn lakaz, enn lozman sosial, bien ki to peye, to pey lintere lor la. Hein? Donk, grosso modo, enn lakaz ki sipozeman ti pe kout apepre subsidize la, hein? Parski gouvernman met enn parti kas ladan, Leta, pa gouvernman. Leta met enn parti kas ladan, li kout twa dan le 1.8, me tan ki to peye, li fini ariv 2.8, 3.2 milion, tan ki to peye avek so lintere, et cetera, et cetera. Nou, nou pou vinn, il est temps de changer cela, dakor? Nou bizin trouv bann sistem ki ed laklas mwayenn aksed dabor a la propriete fonsier, later, pou ki li kapav konstrir. Nou bizin trouv enn lot formil de bann bayer de lozman sosio, parski a sak fwa listwar inn prouve, gouvernman kot inn ranz apartman NHDC, et cetera, et cetera, pena lantretien. Dakor? Pena lantretien. Me ti pe koz avek enn dimoun, ena enn gro problem de sekirite. Vwala. Li devlop bann sertenn zafer ki mem gouvernman fini lav lame ar twa, li fini ale. Me tandi ki demin, si to pran bann bayer de lozman sosio, zot pou ena enn bon politik de, par exanp, enn kotizasion pou ki antretenir lanvironnman, antretenir bann fler ki zot plante, rann li zoli, me osi asire ki li pa inonde. Zordi, kot dan Arsenal la, dan Arsenal, pe ranz lozman sosio lor enn terin ki inonde. Ki zot pou fer ar sa demin? Aster kot zot ranz lozman sosio, eski ena wastewater laba? Pe ranz enn dan Petit Raffray, akote enn kolez piblik. Poz ou lakestion, eski ena tou sa dimoun la pou ranz 300 lakaz laba? 300 lakaz fwa 300 dimoun. Apre 1000 dimoun pou res laba. Wi. Me wastewater pena laba. Ki zot pe fer pou wastewater? Deziem zafer, kan to pe amenn 1000 dimoun pou res dan enn vilaz, Joe Lesjongard, dan enn kestion parlimanter, dir, be, to kone, Lenor gagn delo par gravite, seki fer ke souvan, lakoz sa, zot pa gagn delo. Be to amenn apepre 10 000 dimoun vinn res dan enn rezion. Kouma zot pou gagn delo? Kouma zot pou gagn delo? To rezoud problem delo. Zordi, ena koupir kouran dan Lenor. Souvan, ena bann koupir kouran Bon, zot dir twa, ena an pann, et cetera. Bon, se petet lakapasite, sirtou an period dete, ena enn pik de konsomasion delektrisite, dakor? Me donk, tousala bizin revwar. Mo pran enn exanp, ena enn sistem ki apel dan Angleter. Dan Angleter, nou apel enn sistem de sites and services. Wi. Setadir, Leta vini, li pran later, li met a la dispozision de bann zenn koup, zenn dimoun ki pa akse, li donn twa servis, li amenn kouran pou twa, li amenn delo pou twa, li amenn sistem dasenisman pou twa, li asire ki li dan enn landrwa sekirize, dakor, sir. Ler li donn twa tou sa bann servis la, ikonpri plan lakaz gratwi, akonpagnman MNI par bann inzenier gratwi, ena bann instans sa, hein. Ou ale laba, zot ena bann town council, et cetera, li bien akonpagne. Seki fer ki le zenn koup ki pe, li dir, be, dan plas mo al pran lakaz dan enn social living, kot petet li pa sir lanvironnman, kouma pou ete, li ena laposibilite aksed a lapropriete fonsier, swa sou enn bay, sou form enn bay long term, oubien li gagn li a enn pri rezonab, li pran li, nou donn li tou sa sistem de sites and services la, li enn bon push pou ki bann dimoun swazir enn lot fason, e to pa apel li lozman sosial lerla, li kareman enn lakaz, dimoun la gagn pou viv. Nou bizin koumans koz lozman sosio, kouma pou fer pou ed bann dimoun, bann trwaziem az. Ena boukou trwaziem az zordi, kan zot al rod lakaz Bay Habib, ou pou konpran, me dimoun pa rod lwe lakaz ar zot. Wi, se vre. Dimoun pa rod lwe lakaz ar zot, ou dezieman, zot res tousel dan bann lakaz. Nou bizin koumans pans bann rezidans pou senior. Me lakantite de SDF ki ou trouve, ki se bann vie dimoun. Ena boukou vie dimoun ki vinn SDF dan sa pei la, efektivman. Ki zot konzwin nepli la, oubien ki finn fini desede. Me e souvan, malerezman, ena bann zanfan, bizin dir li osi, boukou viktim bann zanfan. Zanfan ki zot inn ale, oubien zanfan pran propriete. Donk, bizin enn politik, nou bizin enn politik de lozman pou bann senior ki cater pou zot bezwin, dakor, me osi permet bann senior a lwe, gagn akse a bann apartman, bann lakaz, bann lozman ki zot kapav lwe. Donk, Leta bizin vinn avek bann mwayin de garanti. Ashwin Gooday, taler la nou ti pe koz program 20 mezir for ki Parti Travayis atraver Lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat inn prezante yer, se Navin Ramgoolam, le lider de Lalians, ki inn anons li. Ou dir, e mo ti pe demann ou lakestion, Rezistans ek Alternativ ti ouver laport a sa lalians la, li ti dir ki li ouver a sa lalians la, me se sere otour di program. Donk, eski zot retrouv zot dan sa program la? Bon, nou bizin dir ki, biensir, asou nou osi nou'nn dekouver program la. Nou pankor diskite dan nou komite nasional, biensir, me a tit individiel, sakenn nou'nn get li. Nou pa'nn gagn letan vreman kominike. E mo bizin dir lor sa 20 mezir la, mo trouv plizier bann mezir, mo bizin dir li interesan, parski fo apel enn sa enn sa. E zis pou brod enn tipe lor seki Ravirat ti pe dir, bann zone ki inondab, mo trouv ki se enn revandikasion de Rezistans ek Alternativ depi toultan, depi kelke zane, pou rann piblik le Land Drainage Master Plan, pou nou kapav kone, ena osi, zordi ena bann teknolozi kouma Digital Elevation Model, et cetera, kot nou kapav kone ki bann zone ki inondab, sirtou ki zordi avek le deregleman klimatik, nou de pli an pli vilnerab, bann landrwa ki pa ti pe inonde, zordi pe inonde. Donk, sa mezir la, nou trouv ki zot anons li, nou trouv sa tre interesan. Nou trouv reform elektoral ki an limem, li enn gro issue. Kan nou get enn tipe seki pe pase, par exanp, nou trouv dan Lenn, inn gagn zizman istorik Lakour Siprem, ki interdi bann electoral bonds. E nou trouve osi ki fason, par exanp, kan nou get enn tipe seki pe pase o nivo Lenn, kan nou get isi a Moris, lakonivans ki ena ant sekter prive ek bann parti politik, nou kone ki sa, li enn kiksoz ki nou bizin kapav arive reglemant li, pa zis pou de rezon demokratik, parski sa li koronp lademokrasi, me osi pou nou kapav amenn tou parti politik lor mem same level playing field. Pou ki nou tou nou ena lemem oportinite. Zordi, ou ena boukou bann parti, mo pa pou dir nouvo, mo pou dir plito emerzan, zenn, ki zot, de le depar, zot sorti, zot, kouma dir, zot zot fini avek enn andikap. Parski kan nou get, mem dan foutbol, Mervyn, ou ki tre pasione par foutbol, nou pou trouve Premier League, zordi, ena bann regleman finansie, be zisteman pou kapav amenn enn nivelman an term de depans, parski sinon, ou pou gagn enn fose ant, kouma dir, bann lekip kouma Manchester City ki pou rafle tou bann trofe, alor ki bann ti lekip ki Bayabib paret pa tro kontan, Brighton, tousala ti pe koze boner. E ou pou ena enn monopol an term de sa bann kiksoz la. Ena osi o nivo menstrual leave ki nou finn demande, parski nou, o nivo de bann sindika, o nivo de bann rezistans, nou ekout boukou bann madam. Zordi nou kone ki lakonpozant mem, nou kapav dir, de nou pei, se pli boukou madam ki misie. Ena pli boukou madam ki travay zordi, me nou ena, par exanp, nou artikil avek UBIW, bann travayer transpor, bann madam ki gagn bann, zot gagn bann problem pou zot, ou pe konpran la, kan zot pe gagn zot period. Bann kranp, bann douler. Exakteman. Donk, e sa, li pe vinn enn problem, nou pa kone si li lie avek bann problem, se bann problem biolozik. Donk, nou, nou ti reklam enn konze, menstrual leave, par mwa pou tou bann madam. Se seki nou propoze. Nou trouv li figir lor bann mezir ki Lalians Parti Travayis, MMM, inn amenn de lavan. Nou finn osi milit boukou pou bann parental leave. Sepandan, dan tou sa, li tre bien, se bann mezir tre for. Ena de kiksoz ki, mwa, mo panse, li inportan antan ki enn militan politik e sindikal. Se enn, pou bizin reflesi ki manier pou finans tou sa, parski mo trouve ena boukou dimoun inn poz kestion, ena boukou bann mezir, transpor gratwi. Se enn revandikasion de la GWF depi bien lontan. Parski nou, nou finn fer bann kalkil matematik. Ou kone 75% di piblik vwayazer, li deza gratwi. Deza gratwi. Parski nou ena bann personn aze, le personn an sitiasion de andikap, ou ena bann fonksioner ki zot, ou pe konpran la, zot pou gagn zot refund. Donk, li pa difisil, nou ena ke 25% ki casual travelers. Travelers, wi. Donk, nou kapav fer enn sistem kot dime transpor li vinn gratwi pou tou dimoun. Dan Luxembourg, ena plizier pei pe fer li. E sa, li kapav fer osi, de se fe, ou pa pou kapav kit enn vie dimoun lor bus stop. Arete sa. Ou pe konpran, nou bizin kapav arete avek sa. Donk sa, enn vre servis piblik. Enn vre servis piblik, me pou bizin veye, asire ki li de kalite, parski fode pa nou baskil osi dan lamediokrite, parski nou trouve sistem lasante, nou pe gagn problem medikaman, e de lot kote, ena enn privatizasion di sistem de lasante. Eski li pa enn form degize pou fer dimoun dekouraze al lopital e al dan bann klinik, kan nou get bann PMI ki pe partaze a bann ti kopin, ti kopinn, bann laboratwar, bann lafarmasi, et cetera. Donk, sa, se enn kiksoz ki nou trouv inportan. Sepandan, mo dir ou, enn kiksoz ki inportan, se an term de finansman, parski lopozision parlmanter inn konstaman kritik ki se gouvernman inn fer bann larges, bann kado. Donk, kitfwa li interesan kapav vinn sifre tousala, kot pou tir tou sa bann kas la. Par exanp, nou, o nivo Rezistans ek Alternativ, nou finn toultan dir, bizin kapav, kouma dir, briz legemoni di kapitalism. Nou pa kapav kontigne ki, par exanp, nou pran corporate tax, ki bien lontan, Bayabib pou rapel, ti 66%, zordi li vinn 15%, enn flat rate. Nou bizin kapav taxe le ris, bann ki pe bras de milion, nou ena bann labank zordi, ki lor ledo bann ti dimoun, pe sezi lakaz dimoun, pe fer bann profi 3, 4 miliar par trimes, par moman done. Nou bizin kapav ena kitfwa enn tax, corporate tax ki progresif. Dizon, lor premie 100 milion, ou pey tan. Ou konpran la, lor premie miliar, ou pey tan, pou nou kapav ranfloue lekes de Leta, parski sinon, kifer mo dir ou sa, parski zordi ki nou santi, se laklas travayer ki pe kontigne andos le fardo, parski se pe pran dan pos drwat, pe donn nou dan pos gos. Kan nou get le Wage Assistance Scheme, ki nou dekriye plizier fwa, 23 miliar, 24 miliar, bien bon, inn donn travayer. Me eski inn fer bann sekter prive refund sa larzan la, zis 2 miliar, petet zot kapav koriz mwa si mo fer erer. 21 miliar inn fer kado. E pena tax lor bann dividend. Dividend inn kontigne partaze se dernie tan. Donk, kifer travayer, avek laserte de lavi, li bizin kontigne andos le fardo di Covid e mem de lager. Donk, tousala, li inportan. E enn kiksoz osi ki nou santi ki inportan, ou kone kan nou fer bann koz-koze, ant gime, bann konversasion, bann esanz plito, koz-koze li paret inpe pezoratif. Parmi nou, nou propoz enn proze d'enn reform global, parski nou kapav dir 55 an apre lindepandans, avek tou seki nou viv, nou bizin kapav fini. Par exanp, nou ti ena sink pwin tre inportan, bann reform. Nou ti propoz dabor, kouma dir, an grann lign, enn gouvernman de tranzision kot 2 an. Se pou sa ki o nivo Rezistans ek Alternativ, nou lans lapel pou enn regroupman, enn inifikasion de lopozision parlimanter e extra-parlimanter, pou nou kapav asire pa zis ki nou ranvers sa rezim totaliter la, me pou ki nou kapav osi asir enn mazorite trwa kar e nou kapav vinn delavan, nou vinn avek enn nouvel konstitision. Nou kapav, par exanp, fini avek le sistem de kominalism ki ena dan nou konstitision, nou sistem elektoral. Nou kapav vinn delavan, integre le drwa sosio-ekonomik dan lakonstitision e linklizion, kot drwa enn lakaz, drwa enn travay, li vinn konstitisionel, kouma nou pran langazman o nivo de Nasion Zini. Le right to recall, si enn depite pe fane zordi, ou pa kapav, zordi nou kone ena bann depite ki ti minis, inn step down, zot ankor la, me bizin rann le pouvwar, ou kone lademokrasi. Parski enn dimoun ki vote, li ena 5 minit sak 5 an dan lizolwar pou met enn dimoun dan parlman. Li pa kapav o debi de so manda, li fane, ou sispann li, ou fer li vinn backbencher, me li kontign manz kas piblik, li asize, kes roule, me tou sa letan la ki arive. Eski mo poz lakestion a Pravind Jugnauth, par exanp, si sete so konpagni, Yogida Sawmynaden ti so anplwaye, Ivan Collendavelloo ti so anplwaye, Rajan Nadalia ti so anplwaye, Hurdoyal ti so anplwaye, eski li ti pou sispann bann la, me li ti pou kontign pey zot pandan 4 an, 5 an? Tre bel kestion, tre bel kestion. Me kifer li, kan il s'agit des fonds publics, li permet li fer li? Toutafe, se pou sa ou pou trouve dan bann gro mezir ki nou anonse dan nou cinq pwin, se right to recall. Setadir ou retourn le pouvwar demokratik a enn popilasion. Ena li dan plizier pei. Si enn depite pe fane, ou kapav, kouma dir, revok li. Lepep revok li par enn vot. E osi enn pwin ki drwa de lanatir, parski zordi, ou kone, get bann inondasion. Boukou bann video, laplipar sa bann dimoun ki viv, zot, zot konn zot rezion, zot, zot kone tel kanal, tel sime ou pe koup, tel zafer, tel zafer, sa ki pou inond lari. Me dimoun, li bizin kapav partisip a lavi demokratik, vreman, de so rezion. Donk, drwa de lanatir bizin dan konstitision. Ek sinkiem pwin ki tre inportan, se nou bizin kapav fer Losean Indien vinn enn zonn de pe. Nou pa kapav ki enn Premie Minis, san li pena le manda, li al negosie, koz koze ek Agalega. Wi. Nou pa kapav, e nou pa kapav rant dan bann konfli internasional ki nou, nou pa pou kapav reponn. Ou kone, mo terminn lor la. E kan ou demann explikasion, zot fer deba la vinn kominal. Toutafe. Wi. Zordi, avek lateknolozi, avek bann risk nikleer, ek enn ti bonm, Moris fini sa. Ou kone ki Einstein ti dir? Ti dir, enn zour, si ena katriem ger mondial, si ena katriem ger mondial, nou pou lager ek ros ek dibwa. Kone ki nou dir ou? Si enn zour nou ena enn trwaziem ger mondial, lemond la, li pou fini. Wi. Parski avek bann bonm nikleer. Nou pas laparol a Habib, si ou anvi, ou kapav rebondir lor sertin pwin ki nou bann invite finn dir. Me mo anvi demann ou enn zafer, Habib, parski souvan, ou'nn dir mwa ki ou pa dakor ek sa, ek mo trouv Navin Ramgoolam inn anons sa dan 20 mezir for. Li'nn dir ki lor basic retirement pension, lor basic invalids pension e lezot alokasion sosial pou abolir latax. Mo kone ou pa dakor ditou ki ou pey tax lor pansion. Mo dakor ek Ramgoolam. Sa, mo pa dakor, ou pa dakor ditou pey tax lor pansion. Ditou. Wi. Mo'nn kontribie depi... Mo trouv lor lestrad travayis la. Mo pa lor lestrad okenn parti, mo ti deza lor enn lestrad, e ou kone, ou parmi le rar ki, kan mo'nn ale, mo'nn ale, mwa, mo pa enn, ou parmi le rar. Si li ti anvi lor lestrad, li ti lor lestrad depi lontan. Zafer, e kan nou koz, boukou dimoun, kan zot gagn zot lump sum, apre 40 an, ki li dan sekter piblik, ki li dan sekter prive, li'nn pey tax, tout sort de tax, li'nn kontigne peye, li pa ankor pe pey tax kan ou pey tax lor lesans, kan ou pey tax lor X, lor Y, fer boukou, hein. Mwa, mo dir, se tre bon, mersi a Lalians, si zame zot vinn o pouvwar demin, zot a fer aboli sa zistwar taxe enn dimoun lor sa kas. Kouma mo gagn 1000 roupi? 150 roupi. Plas. Sa, mo trouv enn tre bonn mezir. Dividend pa taxe, pension taxe. Sa, enn tre bonn mezir. E osi lefet, Habib, ki enn dimoun, kan li enn vev, kan li ariv 60 an, so pansion vev pa koupe, inn propoz sa. Li egalman mem zafer pou bann dimoun. Li pir pou bann invalid, hein. Li pir pou bann invalid, parski zot fini konsider li invalid, zot donn li pansion iniversel. Se enn mari inzistis, parski mem si li enn invalid, dotan ki mintnan li aze, Li bizin plis soutien. Li bizin plis soutien. Li bizin plis lasante, li pe dezenere, li. Exactement. Ale, Habib, kontigne. Donk, mo panse, mwa, ki sa, se enn tre bon mezir. Mo ti dir ou, kan nou ti pe vini dan loto taler la, ki dan sertin pei de l'Europe de l'Est, finn ena a enn moman kot ti ena 2 an de maternity leave. Demin, ou kapav fer enn, ou miltipliye bann gardri dan bann lie de travay, me sa pa rezoud le problem, parski ladam ki vinn travay 6 er dimatin, li pran travay 7 er dimatin, li bizin vwayaz enn X distans, li pran so ti bebe, li amene pou li gard li dan gardri. Pandan ki li pe travay, ok, me pou li fer le va-et-vient. Mo panse, mwa, ki se enn tre, tre bon mezir, e mo netman an faver sa mezir la. Dayer, azordi, dan boukou pei avanse, ena sa dire de enn ane. Non, me ena enn irzans demografik, bay Habib. Wi, setadir, voilà, exactement. Nou enn popilasion. Avan tou, avan tou, sa, li reponn a enn kestion dirzans demografik. Morisien pa realize ki nou enn popilasion vieyisan. Vieyisan. Aster, lakoz rezim Pravind Jugnauth e so politik, nou bann zenn, non selman bann seki lorea ou gagn bon rezilta, zot al deor, zot pa retourne. Le sif montre ki nou bann zelev post-HSC mintnan pe swazir pou al fer letid dan bann pei ki toutswit apre donn zot laposibilite etabli. Wi. Kanada, Angleter, Lostrali, Nouvel Zeland, e mem Lafrans mintnan, a la fin tes études universitaires, li donn twa enn viza 1 an, enn tit de sejou 1 an. Me laplipar swazir pou reste, wi. Donk, seki arive, ki nou pe perdi nou bann soz. Kanada, Lerop, partou, samem pe arive. Aster, mo kamarad inn soulve enn lot. Nou bann plonbie pe kit nou pe ale. Wi, wi, wi. Parski Lostrali pena plonbie. Zot ena plis konsiderasion pou bann travayer. Nou bann mekanisien mintnan pe al Kanada e nou bann dimoun ki kapav travay dan lizinn, zot pe kit pei, zot pe ale. Anmemtan, ki pe arive? Pena ase nesans pou soutenir lavenir sa pei la. To de natalite pe site. Le to de natalite inn site drastikman. Enn, mwa mo pran enn problem de stres a Moris, se ke le fami travay e zot sou le stres e zot pena konfians dan lavenir e zot pa fer bann bebe. Bann madam ki travay, zordi zot gagn 3 mwa de maternity leave, me toutswit apre, zot bizin resume travay. Eski zot trouv enn kres? Pey kres, pey enn nounou, pey enn gardri, kout zot extra boukou kas. Donk, pou reponn a enn, sa problem demografik la, nou panse ki nou bizin donn 1 an maternity leave, 3 mwa, li deza pri an sarz par le patrona, nou, nou bizin trouv le finansman pou sa 9 mwa la, e sa osi li fasil ki fer. Par exanp, nou kapav met sir plas enn Population Growth Fund. Pravind Jugnauth inn fer tou kalite fon, inn pran kas, inn met dan drin. Fon Covid. Zordi nou kapav kre enn Population Growth Fund, kot tou dimoun kontribie, anplwayer, patrona, konpagni, me egalman travayer, li pran sa larzan la, li met dan enn fon pou finans lavenir so pei, pou ogmant, ankouraz lanatalite dan so pei. E se pa ti kontribision sa, hein, se pa bann gran kontribision. Mo donn ou enn lexanp, enn kontribision ki nou, mo dir kaziman pran kas la nou zet dan delo. Ou kone zordi nou kontribie enn zafer ki apel HRDC levy. Wi, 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 wi. Sa levy la, ou pran li, swadizan Human Resource Development Council, ou pran li, ou finans laformasion kontini. It's big business zordi. It's big business. Me si ou pe finans, zisteman, ou resours imenn. Me ou bizin kre resours imenn la. Wi. Nou ekout zisteman lanaliz d'Habib sur cette mesure. La mesure de? La mesure de natalité, sa, anfin, maternite. Mwa, mo, de toultan, anfin, de toultan, depi tre lontan, mo ti an faver ki donn enn maternity leave dan enn dire ki permet sa relasion ant lamama, mo pa enn psikolog, mo pa enn, me selman, mo kone, mo par obzervasion, lanfan e lamama, li bizin alete, par exanp. Ena bann mama ki alet zot zanfan pandan X letan. Ena osi bann lezot, sa relasionel ki devlope. E mo panse, mwa, se te tre bon. Sel zafer ki nou bizin realis e nou bizin realize, nou kamarad Kaviraj inn dir li, e nou ena enn problem, zot ti gagn sa dan bann sertin pei kominis de lepok. Zot ti, lakestion, se ke kan sa madam la inn gagn 2 an de liv, e Leta pey li, so anplwayer pey li, kouma enn formil, so bann, o nivo de la promosion. Ena enn kestion ki res poze, ou gagn 2 an liv, whatever, ou gagn ou kas, mwa, mo kontign travay, mwa, me selman kan nou parey, parey, kan ena pou gagn promosion, eski mo pa pou al gagn le desi lor ou? Non, non, se enn kestion, hein, se enn kestion. Non, me se tou sa bann zafer la ki pou bizin etabli, hein. Eben, eski ou kone zordi, bann fonksioner ki travay, ki zot pran maternity leave, be, zot pa gagn passage benefit sa period la. Me sa mem ki mo pe dir ou. Tou sa bann ti anomali la, nou bizin vinn rezoud. Plis, eskiz mwa, hein, parski mwa, mo etidie sa de tre pre, parski alepok, nou enn kamarad kominis. Vwala, nou ti pe get bann difikilte ki zot ti ena. Me efektivman, ena bann zafer ki arive. Par exanp, ena dimoun li pran enn liv, li al travay deor pandan 7 an, 8 an, mo konn boukou bann kamarad ki ti al Sesel ayer. Kan li retourne, be li pran enn liv, li, bann enn renouvle li, li ale. Be selman sa zistwar increment, ok, me sa zafer promosion la, mwa, mo reste, mwa. Twa, to al Lalmagn, to al travay. Me kan to retourne, to mem nivo, on the equal playing ground avek mwa. Li enpe, ena sa, bann kestion la. Petet bizin gete dan lezot pei ki'nn fer li, ki zot inn fer pou koriz sa bann problem la. Mo full dakor ek sa. Mwa, mo mem an faver dezan tou. Me selman mo pe dir, mo pe dir. Non, me 1 an pou enn zafer, me si ou gagn deziem, 1 an ankor, trwaziem, 1 an ankor. Mo pe dir ki nou bizin trouv tou bann zafer ki kapav, evantielman. Me mwa, mo ti a kontan mo trouv enn zafer ki interes nou. Mo redir li, hein, mo full dakor ek sa mezir la, mo akeyir li avek zwa. Me selman nou bizin get tou bann problem ki ena, ki lie, ki segonder, wi, me ki lie avek li, e ki nou trouv solision pou sa bann problem la. La, mo ena enn zafer ki frap mwa enn kou, kan zot pe koze la, e mo pe get inpe lor sa program la, wi, bann media la. Konsernan, e li dir enn zoli fraz, done, redonn lindepandans a la MBC, e inskrir li dan la konstitision. Donk, sa nou full dakor lor la. Sa nou, wi, wi, nou full dakor lor la. E li dir pou donn televizion prive tou. Wi. E mo panse, mwa, ki ena enn problem. Nou pa pe kritik. Epi anlev redevans. Non, nou pa pe kritik. Redevans osi pou aboli, nou tou sa bien korek. Nou pa pe kritik nou bann koleg. MBC. Nou pa pe kritik bann zournalis MBC. Nou pa pe kritik bann dimoun ki lor terin MBC. Nou pa pe kritik bann dimoun ki fer remontaz, et cetera. Nou pa pe kritik zot. Le fonctionnement. Me selman mo pe dir, li pa posib ki ou ena enn pei kot ou ena enn televizion nasional inik. Il n'y a pas de télévision à Maurice. Il y a Web TV, mais il n'y a pas de télévision indienne. Ki mars pou le parti au pouvoir. Il n'y a pas qui passe le, li inpansab, li inakseptab. Ou pran sa dimoun la, li al dan sa meeting la, dan le de meeting, nou bliye lezot, nou pran sa de la, right? Me sa kalite tretman ou donn linformasion, si ena lamwatie popilasion Moris ki pa kontan sa gouvernman e ki kontan lopozision, me li, li pena drwa li, li pena drwa li gagn linformasion lor so parti. Mo panse, mwa, sa se enn tre bonn mezir. Liberalize zot. Avek le mwayin teknik zordi, kan mo ti dan, kan gouvernman MSM. Non, sa nou dakor, sa. Ek nou dan mem bato lor la, Habib. Ek li, sa, enn mezir parey, si li realize, lerla nou pou kapav dir wi, ena enn riptir avek lansien sistem. Me Habib, mintnan nou revinn lor kestion politik. Mo panse ou lapersonn apropriye pou mo abord sa size la, kwaki mo pou abord li egalman avek lezot invite ki sertennman pou ena enn opinion lor la. Zordi, Pravind Jugnauth pe prezant so alie kom le vre militan. Eski Ganoo, Obeegadoo, Collendavelloo, mo pa kone ki ou, dou, nou ena ankor, eski zot reprezant enn shift dan fason ki bann militan panse? Eski zot trouv bann vre militan akote Pravind Jugnauth mintnan? Zot al sware dansant militan. Parski se sa vitrinn la ki'nn prezante yer lor di meeting. Parski nou trouv enn ansennman, Obeegadoo, Ganoo, Collendavelloo. Nou get enn ti kou, e nou pran kelke lexanp parey. Nou pran seki pe dir zordi, mwa, mo zwenn boukou bann militan. Kouma mo zwenn boukou bann travayis, PMSD, tou dimoun, anfin, nou zournalis, nou zwenn. Wi. Me mo pasaz o MMM depi 1969 ziska 1980, mo ena boukou bann dimoun ki zot ankor la, e mwa, mo pou dir ou fran, mo deza dir li lor enn lot radio, ou kone. Misie Ivan Collendavelloo, Met Ivan Collendavelloo, se enn de bann politisien ki'nn fer mwa enn desepsion, ki'nn desevwar mwa plis ki ninport kisannla. Boukou de respe nou ti ena. Ivan Collendavelloo ti demisione zis parski li ti sign enn paspor. E sa dimoun pou lekel li ti sign paspor la, a la demann de enn mazistra ki'nn vinn gagging order judge. Enn gagging order, ou kone kisannla. E li finn, kan sa boug la inn tom dan enn bann skandal an Afrik di Sid, li demisione. Il est vrai, lapopilasion pa'nn konpran bien, bien sa move la. Enn dimoun koumsa, azordi, pran enn bout papie, vous autres. Alala, to pou tase la, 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 la. Nou, pi sa paralel paspor la. Me ou le dir mwa, ou le dir mwa, ou enn boug ou pena dignite, vous autres. Sa paralel paspor la, li sezisan, parski ou'nn explik li bien an detay la. Non, me se koumsa. Me sa dimoun la, li pena enn problem avek enn gouvernman ki'nn renouvle paspor Franklin an 2022? Non, non, sa li pena. Li pena. Bann la dir koumsa, sa pe bann la pey la. Mo pa dir plis ki sa. Bon, me get mo explik ou. E dan sa papie la, ena bann dimoun ki sipozeman bizin kontakte pou sey gres zot lapat. Me il y a aucun papier jusqu'à maintenant kot inn dir ki larzan a été effectivement versé. Pena. Tou boug la fer enn papie koumsa, li, nou pa kone si pa li ofisiel. Li mem li dir, Pravind Jugnauth inn montre mwa enn bout papie. Pa kone kot inn gagn papie la, si pa inn gagn sa bor pisinn ou ayer. Inn ariv 4 an la. Non, mo pa kone kot inn gagn sa. Me mo explik ou enn zafer. Kan enn dimoun kouma Ivan Collendavelloo, azordi, li fer sa pozisionnman, set postir ki li ena, lot fwa mo pe gete mo larm ti pre pou koule. Mo trouv li pe debout, li pe koze, so kalson kole, so deryer inn plat, li telman fatige, li pe koze 15, 20 dimoun, mo pe get li, bann la tir sa foto la par deryer. Mo kouma mo get twa, Ivan. Mo konn Ivan a lepok. Bon, fini. Aster nou vinn lor Alan Ganoo. Nou presize ki nou pa pe fer okenn body shaming la, hein. Wi. Ivan, si to pe ekoute, mo pa pe dir sa pou bles twa, mo ankor ena boukou dan mo leker, ankor ena enn plas pou twa, parski mo, to ti enn ami. Je ne renie jamais mes amis, ou konn ou bien. Wi, wi. Nou pran Alan Ganoo. Alan Ganoo, li'nn retourn Moris. Mo pe sitie bann dimoun la par rapor. Alan Ganoo, enn lepok li ti MMSP, enn lepok li ti trotskis, enn lepok li ti sesi, ti sela. Alan Ganoo, kan Bérenger malad, gagn problem kanser lagorz, et il est un des rares politiciens à avoir dit en public ce qu'il gagne. Right. Kisannla ti vinn lider lopozision? Alan Ganoo. Alan Ganoo. Me ki to pe vinn rakonte to bann zafer kouma kolon, pa ki langaz to pe servi? Incroyable. C'est une honte. Enn. Steve Obeegadoo. Steve Obeegadoo, to'nn mem reekrir lakonstitision di MMM, e mo ti rapel li ti avoy mwa enn kopi, avan mem ki li piblik, pou mo zet enn koudey, be mwa, mo pa, mo korek la. Be Steve Obeegadoo, twa, to pa kone, twa, ki manier fonksione MMM? Bann dimoun ki sorti dan MMM inn ale, ki Rezistans Alternativ, ena dimoun ki ti dan Lalit, et cetera, bann disidan. Be nou pa kone kouma parti la fonksione, be to pa kone ki li, to pa kapav vini, to vinn dir, to apel Bérenger kolon. Non, li'nn apel. Non, pa li, kelkenn dan parlman, pa dir li kolon, pa li. Ena enn kikenn, non, bann aktivis, sa, ti dir, zot fer bann analiz. Non, mo repons li sinp. Il ne, ni Ivan, mo pa dir li Collendavelloo, ni misie, mo dir li Ivan, ni Ivan, ni Alan, ni Steve, ni Kavy Ramano ne représente nullement, mo pe dir li devan tou dimoun, antan ki enn ansien manm di MMM, de 10 bann ane mo dan MMM, e mo mem ti asistan sekreter zeneral, Bérenger ti sekreter zeneral. Mo dir li ek tou mo leker, napa reprezant nanye. Donk, ou pe dir sa linion militan ki zot inn fer la, pa reprezant nanye? Zero, ah, be ou kone, ou kapav apel militan. Wi. MSM pena militan dan so, be sa kan li vinn militan. Nou ekout Raviraj, mo egalman ansegn listwar a Liniversite de Maurice. Donk, kan to ansegn listwar kontanporenn, to pa kapav pa ansegn lapolitik. Lapolitik e lamonte du MMM e lamonte de la gauche mauricienne ki ti inkarne par MMM. Fode ou ena enn vid ideolozik grav pou ki laplatform militan organiz enn sware dansant militant a lotel de vil de Curepipe pou donn bann dimoun bann espes award, bann trofe ki to aste. Fode to ena enn vid ideolozik total pou to kapav fer enn annri parey. Kan to fer sa, to pa kapav pretann et le MMM ou mem inkarn lagos morisienn. Ditou pa, ditou pa. Parski le MMM ti pe organiz bann konferans. Wi, nou rapel. Ti pe fer bann, mo'nn deza koz, ti pe fer lagrev pou travayer. Ti pe fer teat lor bor sime. Ti pe fer teat lor bor sime. Ti pe fer konser partou dan tou kwin lari, sante, sant bann sante, et cetera. Me to pa fer sware dansant, se enn imiliasion mem d'associer l'idéologie gauche, le militantisme à ce type. Donk, finalman, se le MSM sel avek seki li pe reprezante kom alie. Ni Ivan, ni Alan, ni Steve, e ankor mwin Kavi, kom enn fors, ils ne représentent nullement ni bann ideolo de nou lepok, ni lideolozi ki nou ti pe defann, e mem pa avek bann dekletan, seki mem inn devini azordi, zot pa reprezant ditou le militantisme de lepok e dozordi, e zot bann dimoun ki, enn sel mo ena, ils ne représentent pas le MMM, c'est la trahison de l'idéal et de l'être. Petet enn ti pwin la, militan, zot pena sa ditou. Na pena ditou, ki apel ditou, li sagrinan pou sertin dimoun, mo konn Steve depi tre, tre lontan, avan mem ki al fer avoka, mo konn li, alepok, me mo sagrin ler kan mo get zot, me dir zot servi nom militan, met platform militan, fer seki zot anvi, nanye pa pou fer zot vinn militan, pa parski dan MSM, si ou krwar ti ena militan, le mouvman sosialis militan, sa. Non, se vre seki mo pe dir. Me kan sa vinn militan, pa vinn enn seri ki petet Non, li pa ditou, li pa ditou, me vinn, na pena sime, zot pa reprezant the essence of le militantisme, e zot pena nanye pou fer. Petet plis bann kamarad Rezistans ek Alternativ ki ena sa bann valer la. Non, me sertennman, me ou kone, Mervyn, nou pran le MSM. Le MSM, li ne de la kasir du MMM. Nou kone an 82, lager inn leve, et cetera. Kan nou get le MSM so stratezi, li konstaman griyot dan le MMM, ok? Osi, e osi enn tipe dan bann lezot parti, mouvman ki ena. Kan nou get latandans, latandans inn kontigne. MMM, li finn enn institision, li finn form dan lezane 70, nou konn bann zournalis. Zot tou ankor angaze plizoumwin, seki la, par exanp, nou konn Jack Bizlall, nou konn Maya, plizier inn demisione, Jean-Claude Délestaque. Zot finn kontigne fer enn seminman dan plizier milie, zot finn kontribie dan lepei. Petet o gouvernman, dan lopozision, ouswa dan lemedia, ouswa dan bann lezot, alatet de bann institision, Amédée Dorval, et cetera. Bann profesionel respekte dan zot Bann profesionel respekte domenn, e wi, bann intelektiel filozofi ki ed pou konstrir Moris. Kan nou get le MSM, so stratezi, li kontigne, nou kapav dir, griyot. Pwiz dan basin. Pwiz dan basin. Nou ena boukou bann ki'nn demisione a enn moman done. Me li pwiz, sorry, hein, li pwiz egalman elektoralman dan basin travayis. Wi, wi, definitivman. Nou, bon, lelektora, nou kone li koulis isi laba. Nou kone, defwa, ou ena bann moman kot ou ena bann demisioner di Parti Travayis ki par laswit al MSM, zordi, nou konn osi, zot konn fer mervey, ena plizier ka. Kan nou get stratezi an 2019, kan MSM li finn bizin align 60 kandida. Parski ML li pa reprezant gran soz, 7, 8, 10 tiket, et cetera. Nou trouve ena enn nouvo stratezi ki met an plas. Inn al enn tipe dan bann radio, nou kone trwa, kat animater, zournalis inn pran. La, nou trouv enn dernie an dat, petet nou pa abord lor la. Enn zournalis respekte ki nou trouv li lor lestrad Orange. Bon, mwa, mo panse ki demokratikman, enn dimoun, nou dan enn repiblik, li ena drwa, right to associate, pou li fer de lapolitik. Me Delestra ki'nn dir sa yer, lor enn radio, ki defwa kan enn zournalis li demisione, tre souvan li al dan lopozision. La, nou trouv li pe al dan enn gouvernman ki kote lanatir d'enn zournalis lapres, li reprezant enn de bann kont-pouvwar ki nou ena dan enn demokrasi. Aster, an reprezantan enn kont-pouvwar, e Dieu sait ki sa misie la, li ti afis li kouma enn dimoun ki ti dan enn organizasion ki ti sinboliz enn tipe fason ki li ti pe opere, le kont-pouvwar. Me mintnan ki li asosie li avek le parti o pouvwar, apre ki li'nn fer enn emision il y a 3 jours de cela avek Mahen Seeruttun, ki li fer bann ribrik ki apel Pase Rekonpoze, ki dimoun inn rine an dekonpoze mintnan. Me sa fer kwa ki nou pe dir, nou bizin respekte le swa ek le swe, ek la liberte de s'associer a ki li ve, me fondamantalman, o nivo prinsip, valer, nou ena o nivo etik e moral, li sokan. Fode pa nou bliye ki de, trwa bann ane de sela, ki kantite tou zournalis inn kriye kan ti pe sanz bann lalwa o nivo IBA, o nivo lisans, bann lisans, et cetera. Non, me Jagdish limem, hein? Jagdish limem inn koz lor la plizier fwa. Donk, li tre sokan. Li bon ou dir sa parski ena enn diferans kan enn zournalis, li asosie li avek le parti o pouvwar, ninport ki parti ki o pouvwar, hein. Wi, wi, wi. Nou pa ve dir zis MSM la, ki li al asosie li avek le parti ki dan lopozision. Donk, sa zafer la bizin fer so distinksion bien. Non, me, ou ena rezon lor la, Ashwin. Zafer lor la, silvouple, wi, zis sa, seki li dir, de par definision, enn zournalis, quel que soit le média dan lekel li travay, il est par essence même enn dimoun ki li bizin pena okenn sa tip de relasion avek lezom o pouvwar, lezom e lefam o pouvwar. Enn zournalis, so travay, se kwa? Al rod tou seki ena anba tapi bann enn kasiet, al rod tou seki ena mete anba bol, al rode tou bann, li vinn enn tire, enn sone, li sonn la, Non, me enn foto sezisan pou mwa, sorry, hein, parski sa misie la, li partisip a prodwir plizier emision lor enn de bann pli gran skandal ki finn ena sou sa gouvernman la, ki asosie an plis a tou seki ena otour de Franklin, se Stag Party. Yer, mo trouv li pe dibout, pe trap Maneesh Gobin koumsa, pe riy ar Rajan Nadalia. Mo dir, be Non, me pou revenir a sa, c'est que le journaliste, par essence, dans une démocratie, dans une vraie démocratie, il peut pas être pro-gouvernement. Il peut pas être défendre ce qui est bon, nou dir, nou salie tou seki bon, mo abitie dir. Me selman, malerezman, ena tre pe de bon e ena pli boukou pa bon. Eben, natirelman, nou koz kwa? Demin, ena problem delo. Ale, demin, ena problem delo. Pa abitie ki la, mo pe dir li. Demin, ena problem delo. Be to o pouvwar pandan 10 bann ane. Kouma mo kapav pran sa blam la, mo zet li lor lansien rezim? Zafer ki fer mwa riye, inn prezant sink invite sirpriz a MSM. Petet nou terminn lor la, nou analiz sa. Le premier, c'est le fils d'Éric Guimbeau. Le deuxième, c'est le gendre d'Ajay Gunness. Le troisième, c'est Afzal Gudhar. Quatrième, c'est Ashley German. Ashley, non, non, c'est le même gendre. Non, le fils de feu Raj Dayal. Et le cinquième, c'est Vikram Hurdoyal, invité surprise. Ki ti la, li? Me Vikram Hurdoyal, mo pou dir li, avek tou le respe ki mo dwa li, pran li enn joke, ou kone, sa, Vikram Hurdoyal, c'est du comique, et du comique à la Popetlal. Parski, wi, c'est du comique à la Popetlal ki fer, ou pa kapav, ou dan, ou minis, non, ti minis, non? Ou minis, ou demisione, ou ale. Li rant Moris, li plore, so leker fer mal. Wi, mwa, mo tann li dir, mo pa tro bien, mwa, mo kandida, mwa. Akoz ou kit MSM, parski bann MSM inn fer enn move kou. E bann la tret li de tret, tou sort kalite non, zot inn tret li. Tou inn tret li. Me zordi ou pou vini dan nimero 10. Fwit linformasion lor so biznes la. Wi, aster la, li pou vini dan nimero 10, li pou dir bann abitan de nimero 10, Be vwala, mo devan zot, revot mwa. Be revot li, korek. Ale, mo dir nou revot li. Ale, mo pe dir la revot li. Li vini, li vinn depite, li vinn minis. Kisannla dir mwa demin li pa pou al lager, li pa pou kite? Parski boug la, li pe get pou li, li kapav popiler, parski li fer travay lor terin sosial. Kavy Ramano, pa ti dir ziska ler, Kavy Ramano ti fer boukou travay dan Quatre Bornes, antan ke zafer sosial, sa la. Mo kone mwa. Me se mwa seki mo pe dir ou, sa kalite bann dimoun la, ou pou dir mwa, be li ki pou dir li, li reprezant le vrai MSM. Raviraj, nou terminn lor la, lor sa bann invite. Zot pa ti ena invite sirpriz, mo trouv bann serf finn vini. Wi, ti ena boukou serf. Mo ti a dir yer, kan meeting inn fini, ti ena enn repetision de stag party, ti ena enn repetision de stag party avek la prezans de Manis. Zot gagn zakana osi pou manze? Dan meeting. Non, mo panse Hurdoyal ti sant enn sante dan meeting Flacq. Ah bon? E mo panse, sante tou? Wi, li ti, "Kuch to log kahenge, logon ka kaam hai kehna." Me mo panse li panse inpe serye. Li dir, mo bien fer fout seki Morisien panse. Mo bien fer fout ki Pravind Jugnauth ti imilie mo elektora, le 16 000 dimoun ki ti vot li. 16 ou 20 000 dimoun ki ti vot li. Wi, wi, 20 000 dimoun ki ti vot li. Non? Li bien fer fout, ki li al fer fout kareman, ki Pravind Jugnauth ti imilie li kan ti revok li kom minis e pa ti donn okenn rezon, li ti dir li pa dwa rezon a personn. Li bien fer fout a tou sa bann dimoun ki ti temwagn li zot sinpati pandan ki li ti revoke, e li ti exprim li avek so bann larm a laeropor a enn moman. Tousala, se bann melodram, hein. Se enn, parski pou enn dimoun vinn dir ou koumsa ki li vann terin pou ki li ed dimoun. Me eski li dir ou komie terin lot kote, li fer akizision, li koz lor biznes bato, permi bato, tou sa bann zafer la. Donk, ou swazir. Li fer fout la, li fini, bon, wi, me li kareman fer fout avek tou sa bann dimoun la, li kareman fer fout, al fer fout avek bann dimoun de la, santiman de bann elekter de la sirkonskripsion nimero 10. E fode, an Bhojpuri, nou dir li, fode enn besarmi mem. Setadir to mank lamour prop a se pwin la, pou ki kelke zour avan la mobilizasion di 1er me, alor ki MSM ti pe fer kareman sal vid o nimero 10, li met enn poster, li poste enn zafer lor Facebook, li dir dimoun, be, nou bizin al dan meeting 1er me, e li koumans anim bann reynion, e ontezman, mo pa kone kouma apel sa, adezion, readezion, ou plito avaler son vomi, reintegrasion, avaler son vomi, oubien ravaler son kaka. Mo pa kone, bizin invant enn expresion, dakor, pou li retrouv li lor lestrad. Ale, nou terminn avek ou, Ashwin. Non, ek Habib, non, non, zis enn ti mo pou azoute, li dir li fer fout ek sa, li fer fout ek sa, pourvi ki li gagn enn tabliye dan lakwizinn. Voilà. Peu importe. Peu importe ki, imilie mwa, ki seki ou anvi, pourvi ki mo dan lakwizinn, parfwa mo kapav koste avek, bann sertin dimoun. Wi, nou terminn avek ou, Ashwin. Wi. Donk, bon, mwa, mo panse ki petet li pa tro sokan, parski de trwa zour avan 1er me, ti ena bann rimer, e par laswit, li poz Facebook, et cetera. Mo rapel osi kan li ti demisione, anfin, li ti an pas de demision, li ti met enn post, fer alizion a savon, et cetera. Mo panse petet Raviraj pou konpran ki mo pe dir. Bon kamarad sa. Raviraj pou konpran seki mo pe dir. Mo panse ki li, tousala, li enn show. Nou pe koz zis lor li, hein, lor lezinvite, tit sirpriz. Non, me li tre grav pou lademokrasi, e si nou pe koz li de manier ridikil, parski li grav pou la... Non, bon, ridikil, se ridikil. Mwa, mo pe dir les cinq invités surprises. Sommet du ridicule. Wi, wi. E osi, pou reveni enn tipe a Jagdish Jaypaul, ki mwa, personelman, mo finn touzour respekte li pou so karyer, pou so parkour ki li finn fer, me mo panse ki li vreman enn rekil an term, dan lemond mediatik, parski fode pa nou bliye ke le media, li le trwaziem pouvwar. Nou ena lexekitif, nou ena lexekitif. Cela dit, il n'est pas le premier. Donc, Inn ena presedan Gilbert Bablee. Wi, depi. Si nou met li dan mem rol, Gilbert Bablee osi ti preske mem sa. Non, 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 nou pe koz zournalis ki koz lor politik gouvernman. Sandra Mayotte, Subhashni, zot inn fer bann emision mizikal, kiltirel. Me dan le stil Jagdish Joypaul, Gilbert Bablee ti pe tir manze gramatin tanto dan, kouma apel sa lemision la? Koz koze ki bizin koze. Koz koze ki bizin koze. Explik ou ka. Explik ou ka. E bann la pe explik so kwa la, sa kou la. Donk, nou terminn la, wi. Donk, mo panse ki Manhattan yer inn trouv enn senn tre, tre, me mo panse ki se enn tipe le stil MSM, kouma nou koz enn tipe, le MSM, a mon avi, li pena vreman enn filozofi. Nou pou pran le Parti Travayis ki finn ne de san de bann travayer, li ena enn filozofi, so nom dir le Parti Travay, li fer so parkour. Le MMM, li finn ne dan le militantism, finn o ker de bann lagrev. MSM, li ne dan pouvwar. MSM, li ne dan vant pouvwar. E par la swit, li ne dan pouvwar, e li finn kontigne angres li atraver bann disidan ki inn sorti isi, gos, drwat, inn ale. Se de sa, se enn tipe sa so modus operandi. E mo santi ki li esey rod bann dimoun ki enn tipe popiler, nou trouv, ant gime, Afzal Gudar. Se sokan ki, a enn moman done, tou dimoun ti, li ti enn ero nasional. Pa tou dimoun, hein, pa tou dimoun, atansion. Anfin, wi. Petet de la kominote siantifik, boukou dimoun pa ti pe tro dakor ar li, parski ti imilie li so bann previzion, hein. Wi. Wi, ena ti pe apel li sarlatan. Wi. Dan gouvernman, hein. Toutafe, me zordi nou trouve ki ena enn sistem ki fer ki MSM li elarzi so bann tantakil, li al gop enn tipe par isi, gop enn tipe par laba, bann kikenn ki enn tipe popiler, parski mo panse li tre difisil kan enn parti, li bizin ena 60 kandida. Donk, kouma li fer sa? Li sey sible bann profil, nou trouv Hurdoyal, li ti enn dimoun tre popiler dan le sosial. E ti popiler, wi. Dokter Jagutpal, mo ti tann dir li ti tre popiler dan so kartie. Inn gob li, enn tipe zenn par isi, enn tipe, mo konn enn de bann zenn ki ti kamarad, ki ti pe dir fode pa ki ena enn premie minis, fode pa fer plis ki de manda. Par la swit, mo trouv li, mo soke kan mo trouv li zwenn MSM, enn kandida bati ki nome a latet enn institision. Bon, pa kone si zot pe kone kisannla mo pe dir. Nilan Venkatasamy. Vwala, vwala. E ki fer ou per pou dir bann non? Si li dir, li ti dan Nou Repiblik. Nou Repiblik, ou rapel, li deza fer bann reprezantasion lor demokrasi, mo rapel dan UCJM. Me li etonan ki zordi nou trouv sa bann dimoun la inn enn tipe disperse. Me se le stil MSM. Donk se pou sa ki li extrememan inportan, zordi, lideolozi pou bizin reabilit. Li kler ki tout le monde a un prix. Li kler ki tout le monde a un prix. E kan mo get kot Jagdish Joypaul ti asize bout an bout di diskour de Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth pe fer so diskour la, me dan tou kamera, Jagdish Joypaul zis par deryer. Mo panse ki le MSM inn bizin investi lourdman sur cette recrue-là. Et tout a été fait pour li et dan le frame. Alor, li a di. E aparaman, sa lot misie apel Goudard, li ti pe dormi ou kwa? Non, me, bon, ena dimoun kapav, mo panse osi, kar li ti lor so portab, sa li pe dir. Non, me kar sa bann dialog ki pe avoye la, li fer li gagn somey. Allez, messieurs, c'était un plaisir de vous avoir lor sa plato la. Mersi, mersi. Me Raviraj, nou pou bizin dekortik bann 20 mezir for di program ki'nn prezante merkredi dan sa miting 1er Me la. Lot semenn, nou pou fer enn lemision lor la. Donk, nou espere ki Parti Travayis pou anvway nou enn dimoun. Si ou mem ou ena pou vini, pena okenn problem. Me nou ti kontan dekortik sa, parski la, kestion ki dimoun poze imediatman, se kouma pou fer sa. Donk, li ti a bon vini donn bann explikasion. Tout ce que mo anvi dir avan ou termine, vit fe, c'est que ce sont des mesures bien calculées. À l'intérieur de la commission, nou ena bann dimoun, bann spécialistes de la finance, spécialistes en droit, et aussi le résultat d'un appel collaboratif ki nou ti fer à la population, ou nou ti demann zot anvway zot propozision. Donk, li enn model partisipatif ki nou finn adopte. Mo kapav dir ou ki toutes les mesures ki nou finn anonse ont été mûrement réfléchies, dont le financement. Donk vwala, nou ava abord li lot semenn dan lemision Raviraj Sina Bichouk. Mersi Habib, mersi Raviraj, mersi Ashwin pou zot prezans. Mersi a vous. E donk vwala, nou pou retrouv zot de lindi pou enn lot emision. Merci, merci à tous, très bon week-end, très bonne soirée.